النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan yang keenamnya, syarat mengikut imum, bahwa jangan terdahulu makmum atasnya, atas imamnya, pada pihaknya imam. Yang keenam, syarat untuk sah mengikut imum, bahwa jangan terdahululah makmum atas imamnya pada pihaknya imam. Dan diiktibarkan terdahulu dan terkemudian itu dengan tumetnya pada orang yang berdiri, dan dengan dua papan punggungnya pada orang yang duduk, dan dengan lembungnya pada orang yang berguling, dan dengan kepalanya pada orang yang melentang. Nyan ban. Meunyoe dilikot bicara salah saboh syarat ikot imum, meukeudua. Salah saboh syarat ikot imum dilikot uroe nyan, ya, tanyoe beutaikot imum. Keumanö beutaikot imum? Teuntèe meunyoe kheun taikot imum dalam sigala buet awai imum. Tanyoe ureueng ikot, lagèe nyan geupeugah imum, tapeugah tanyoe. Idza kabbara fakabbiru, takbir imum, baru takbir geutanyoe. Idza sajada fasjudu, sujud imum, baru sujud geutanyoe, nyang mana ikot. Artinya, karena geutanyoe ka taniet ikot imum, nyan bak-bak buet meunyoe akhé geutanyoe, baru kheun ureueng ikot. Ya, jangankan awai geutanyoe meunyoe makna ikot, sigoe sekalipun bèk. Sengaja tapeusigoe buet nyang buet imum, apalagi awai geutanyoe. Nyan meukruh. Ma peue na reaksi meukruh? Eh? Nah, berarti reaksi meukruh ka hana fadilah jamaah dia. Jadi jamaah na, tam jamaah na, mulai teukeubri ngon saleuem. Han tasaleuem walaupun ka habéh taduek di akhé, eh. Nyoe gohlom saleuem imum, ka nyoe na kheun na jamaah. Nah, tapi fadilah tanyoe saboh, sama lagèe seumayang sidroe. Nah, nyan bila sengaja, dalam kaitan berjamaah, bila setiap barang yang meukruh dalam berjamaah, nyan meukruh tersebut menghilangkan fadilah jamaah. Tapi sama cit lagèe seumayang sidroe. Nah, nyan jangankan awai geutanyoe ngon imum, sigoe sekalipun, sengaja tapeusigoe buet. Sengaja tapeusigoe buet nyoe ngon imum, nyan meukruh. Karena meunyoe buet menyertai, buet meusigoe, hana gambaran lagèe taniet. Taniet taikot imum, tibuet sigoe deungon imum, soe keumanö kiban gambaran na ikot. Ya, kheun ikot, meunyoe ureueng jak, jak gob ilèe ikeue, tanyoe ikot ureueng nyan, nyan baru kheun ikot. Meunyoe bak buet, peubuet gob ilèe ikeue, baru tapeubuet tanyoe. Meunyoe ikot imum, berarti Allahu Akbar rukuk imum, baru rukuk tanyoe. Ha? Allahu Akbar sujud imum, baru sujud tanyoe. Kon tiga-tiga, nyan hana ikot. Ha, nyan keuh. Nah, bèk menyalahi deungon niet geutanyoe ikot imum. Makanya, meusigoe hanjeuet, apalagi awai geutanyoe. Nah, kan? Nyan surah dilikot. Jinoe, nyang geubicara jinoe, teumasok makna geukheun geutanyoe ikot imum. Ikot bak dong. Bak dong geutanyoe, pihak kiri kanan imum. Ha, nyoe keuh pihak kiri kanan. Makmum nyang seublah uneuen imum, makmum nyang seublah wie imum, nyoe keuh pihak. Bèk na nyang, ha, ibarat takheun, bèk na nyang meusanteut ngon imum, apalagi terdahulu makmum ukeue bandingkan ngon imum. Ha, ya. Beutôi-beutôi imum dikeue geutanyoe likot, karena makna imum di depan, segala-galanya di depan. Bak berbuat di depan, bak dong gobnyan di depan, makmum likot. Bak peubuet imum dilèe, geutanyoe likot nyan. Makna makmum ureueng likot, makna imum ureueng dikeue. Nyang keujeuet trok bak dong, makmum beuleubeh ukeue. Nah, tanyoe likot. Sidroe sekalipun makmum, han jeuet dong santeut. Jangankan leubeh ukeue makmum, santeut han jeuet dong. Ha, keu nyan. Nyan geukheun. Meunyoe ureueng inong nyan cit. Ureueng inong nyan cit. Bahkan leubeh-leubeh meunyoe salah ureueng inong. Leubeh-leubeh meunyoe ureueng inong. Ha, nyoe ureueng inong wajéb ilikot. Mana wajéb ilikot? Ha. Sidroe imum, sidroe makmum. Tapi makmum ureueng inong. Makmum ureueng inong, imum ureueng inong. Ha, sama cit. Ha, nyan meunyoe makmum ureueng inong, imum ureueng inong nyan sama geutanyoe ureueng agam, ureueng agam. Ha, dong sampéng, ha, tapi walaupun geudong sampéng, kon geudong di likot, ha, teutap makmum di likot imum. Ha, di likot tinjau sampéng. Lagèe contoh nyoe pat lé imum, berarti dong blah pihak nyoe. Tapi teutap imum dikeue likot. Nyang bila geugeusé, padahai imum ukeue ureueng nyan, sunggoh ureueng nyan likot. Ha, nyang bila tageusé, musti dong blah uneuen, nyoe imum. Nyoe makmum, nyoe sidroe. Tapi beulikot. Kiban keu beulikot, nyang bila seandainya geugeusé imum ukeue ureueng nyan jeuet geusé. Ha, nyoe gobnyan likot lagèe nyan. Ha, nyan ban makna likot. Ha, tapi meunyoe kana sidroe teuk, nyang makmum nyan teuk atrép likot. Imum laén dong likot imum. Makmum laén. Ha, nyang dong likot imum timang ngon, nyang dong makmum timang likot imum. Ha, nyan paleng-paleng bak makmum na dua droe ureueng. Meunyoe imum sidroe, makmum sidroe, nyan makmum dong sampéng kanan imum, tapi agak likot. Kon dong timang ngon imum likot, kon. Tapi meunyoe kana dua droe, kon sidroe tanyoe makmum, likot imum, nyoe ka trok sidroe teuk. Ka trok sidroe teuk. Nyan bèk dong sampéng geutanyoe lom di ureueng nyan. Adapun nyoe imum, tanyoe blah noe, geudong nyang blah noe nyan bèk cit. Kiban cit, karena imum inoe pat tanyoe sampéng uneuen. Ha, nyan geutanyoe atrép, ukuran atrép, ukuran saf. Atrép keunoe, berarti ureueng nyan inoe tang imum ju geudong. Geudong tang imum maju. Nyoe geutanyoe atrép likot teupeungon nyan. Bèk dong blah noe, bèk dong pula uneuen makmum nyang kana. Ha, jadi meunyoe kana dua droe, nyan ka jipeugah saf. Bèk leubeh ukuran 3 hasta di keu imum. Jadi meunoe. Nyang imum kana atau makmum sampéng kanan. Malam jadi imum sidroe, makmum sidroe. Mantong pendatang laén, makmum cit. Cit pakriban cara tayue bantu tanyoe. Ha, di ureueng nyan dong ju teuntang dong imum. Ha. Ha, takeubi laju. Ha. Ha, meunyoe ka geuteupeue lé makmum cit, berarti hana peue-peue lé. Hana ka geuteupeue, tu gatrek keudroe kan nyan. Keudeh-keudeh han geuteupeue kan. Ha, tu takeubi cukéh kan nyan. Meunyoe langgoh takeubi tu kan. Ha, hanjeuet. Ha, hanjeuet, dia takeubi cukéh. Supaya bèk geutreun leubeh awai sidroe gobnyan. Sidroe gobnyan hanjeuet jiôh ngon imum. Sabab nyan lagèe nyang geutreun nyan, teungoh takeubi, dia mantong luwa seumayang. Nyan kheun makmum asing ngon imum sidroe. Ha, hanjeuet lhèe hah nyoe sidroe. Nyang keujeuet supaya lagèe nyan gatrek makmum nyang kana. Ha, nyang bèk lé sidroe, dia takeubi nyoe cukéh bèk nyan. Ha, meuhan meukruh gobnyan. Karena undang-undang nyoe sidroe ureueng hanjeuet dong ukuran saf. Meusti dong sampéng di bawah bunoe. Jadi ngon bèk na sifeuet meukruh nyan bak imum makmum nyang kana, jadi geutanyoe ureueng trok dudoe. Nyang peureulèe tabi thèe kan. Hana peureulèe tabi thèe bila hana geuteupeue geutanyoe na akan ikot gobnyan. Hana geuteupeue geutanyoe ka tadong nan bahkan geuteupeue geutanyoe ka meutamah. Nyan hana peureulèe cukéh. Han geuikot, han geumundur, meukruh gobnyan. Nyang peureulèe tayue mundur, nyoe hana geuteupeue, mungken lagèe dalam seumayang teupot, umpama jih. Hana geuteupeue kana geutanyoe sehingga walaupun ka takeubi nyoe inan cukôp geudong inan sidroe laju, tanyoe ipat likot imum, gobnyan ipat sampéng imum. Ha, cukéh teuk nyoe hana geuteupeue. Ha, nyoe ka geuteupeue, nyan gobnyan trok tuntutan, mundur. Beusanteut ngon makmum nyang keudua ipat likot imum. Ha, nyan adalah bi thèe, kon bandum peureulèe bi thèe. Ha, teuntèe makna bi thèe, beu ureueng han teupeue, ya. Memang ureueng ka teupeue, mampu bi thèe lom, tapasi, takasi. Nyan lagèe nyan. Tanyoe teulat duek ka basbuk. Saphôn ka peunoh, uneuen dan wie. Tanyoe sidroe likot. Kalau barô pih hana. Ya. Jadi kadang duek likot imum, lheueh takeubi, tacukéh di hang teuturot cit. Ha. Nyang meunyoe hang turot gobnyan nyang hana pahala jamaah. Gobnyan peunakheun peuasing geutanyoe. Nyang makmum nyang cukéh nyan, han geutem peungon geutanyoe nyoe basa geutanyoe nyan. Nah, padahai nyan geuyue peungon. Nah, dan peue makna geuyue peungon? Geuyue bi fadilah jamaah keu gob. Nyang makna geuyue peungon. Karena meunyoe hana geutem peungon, hana fadilah jamaah tanyoe. Jadi geucukéh ngon nangon. Berarti hanjeuet dong sidroe meukruh. Oh, ka lakée bantu lagée nyan han geutem. Nyan gobnyan gadôh fadilah jamaah, tanyoe na. Ha, tanyoe na. Ha, pada tanyoe kalau teutuntut tu, bah. Tapi han geutem gobnyan. Tapi hana mau bantu. Ha, nyan gobnyan hana fadilah jamaah, tanyoe na. Jadi tanyoe beuna bithée, nyan bi hana geuteupeue. Ha, bah. Ya, keempat. Jadi hanjeuet na bak pihak, dalam arti bak teumpat. Ha, teuntée lah teukheun bék na awai makmum bak pihak kanan, pihak kiri. Karena meunyoe di likot imum cit hana mungkin geupawai droe. Meunyoe ureuëng dong likot imum, kiban geupawai ngon imum, pok ngon imum, nyan ka mustahil. Maka kheun bak pihak. Ureuëng dong likot imum nyang blah uneun ataupun nyang blah wie, nyan bék na gobnyan maju ukeue nibak imum. Ha, bék na ukeue nibak imum, bahkan seujajar pula hanjeuet. Ha, beutôi-beutôi makna makmum, ureuëng ikot bak teumpat sekalipun, imum dikeue teumpat, walaupun bacut nyoe sidroe. Ha, gobnyan di likot. Ha, ka. Cuma, ha, dalam arti bék awai gobnyan, musti beu likot gobnyan. Untuk tatinjau awai ngon akhé, terdahulu ataupun terkemudian, meunyoe bak teumpat, nyang ngon peue geutinjau, peue ngon ujong gaki. Tanyoe biasa meunoe. Lagée nyang teudong saf, peusanteut ujong gaki ngon blah noe keunoe. Peusanteut ujong gaki ngon blah noe keunoe. Ma meunyoe lagée nyan geukheun beusanteut. Ha, kon. Ha, kon ngon gaki. Kon ngon ujong gaki. Peue cit ngon tumét. Itu ureuëng panyang gaki nyoe ban, tumét nyoe ban. Ureuëng panyang gaki tumét nyoe ban, cit hono gaki gobnyan. Tumét santeut, ujong gaki hana santeut, nyan santeut kheun. Nyang meunyoe bak saf makmum. Meunan cit, dan keu itu imum ureuëng paneuk, gaki paneuk that gobnyan, geudong lagée nyoe. Ha. Geudong makmum ureuëng panyang gaki, tumét makmum ngon tumét imum, tumét imum dikeue, tumét makmum dikeue, tapi ujong gaki lheueh keu makmum. Ureuëng panyang gaki. Ha, nyan bék tanggap, oh, makmum nyang gaki jih leubeh ukeue han sah, han sah meujamaah. Ka, tumét geutinjau. Soe brat ukeue antara makmum ngon imum. Nyan meunyoe bak seumayang dong. Na seumayang dong na peuet macam, na seumayang dong, na seumayang éh, na seumayang berbaring cara samping. Ha, na seumayang cara meulinteung, seumayang ngeurung. Ha, peuet macam. Jadi, peuet macam cara seumayang untuk geukheun awai geutanyoe ataupun akhé geutanyoe ngon imum, ha, nyoe peuet macam tinjauan. Meunan cit kheun, beusanteut, saf, na, beusanteut. Ha. Baik, salah jih kheun. Ha, rapat nyang pertama, rapat. Oh, nyang beurapi, mana beurapi nyang keu beusanteut. Nyan pula santeut nyan kon ujong gaki. Kon keunoe gaki. Tumét beusanteut mata gaki. Walaupun ureuëng nyang panyang geupeugah bunoe, ujong gaki ukeue. Adakala keunoe leubeh likot, tapi tumét santeut kiri kanan bak saf. Ha, nyan nyang geutinjau. Meunyoe bak tanyoe dong. Ha, mata gaki ataupun tumét. Kon ujong gaki, kon keunoe gaki. Ha, nyan ban geukheun meunan keuh geutanyoe ngon imum nyang teungoh teubicara jinoe. Mata gaki geutanyoe bék ukeue, mata gaki imum likot nyan bék. Nyoe lagée han sah ikot imum. Nyang geutanyoe kheun ureuëng ikeue, imum likot. Makin ban cit, ha, mata gaki imum bacut teuntang jeuet ukeue. Tanyoe pat mata gaki likot, nyan jeuet. Walaupun ujong gaki leubeh tanyoe ukeue, karena tanyoe gaki panyang. Nyan sah ikot imum, nyoe geukheun geutanyoe dong di likot imum. Karena mata gaki geutanyoe di likot mata gaki imum. Ha? Nyan tinjau meunyoe bak seumayang dong. Ha, nyan makna geukheun lam kitab diiktibarkan terdahulu dan terkemudian itu dengan tumitnya pada yang berdiri, artinya bak ureuëng seumayang nyang dong. Ha, bak ureuëng seumayang nyang dong, tinjau awai ngon akhé bak tumét. Meunyoe meunan, tumét imum beuukeue, tumét tanyoe likot. Ha, likot. Nyan bak surah dong sampéng. Baik blah wie ataupun blah uneuen. Bak ureuëng dong. Dan dengan dua papan punggung pada yang duduk. Ha, tanyoe taduek, imum geuduek, seumayang sunat. Ha, seumayang tarawih mupakat meulayeue. Meulayeue taseumayang duek, imum makmum mandum jeuet, jeuet keu makmum. Meuduek-duek teuk hana dong. Ha, nyan kiban cara untuk takheun bék awai makmum ukeue. Ha, Meunyoe imum dikeue bak duek nyan, ya, duek meunyoe keurab kali-kali jih sama lagèe ureueng dong cit. Meunyoe ureueng panyang, nyan teuduek teuôt, iho trok. Tanyoe ureueng paneuk taduek nyoe pat teuôt. Nyan pun teuôt geutinjau beusanteut, ataupun teuôt geutinjau beu imum, teuôt imum ukeue, teuôt imum likot, kon. Keucit punggong. Karena keukuatan bak duek punggong, keukuatan bak dong bak gaki. Nyang keucit makanya nyang geutinjau sesuai ngon keukuatan maséng-maséng. Tanyoe dong, kon ujong gaki keukuatan. Ujong gaki peunumpang, na bèk meugom ukeue tanyoe. Nah, nyang geukheun gaki barang nyang treun dari beutéh. Nah, seandainya nyoe tapak, nyoe tapak, nyoe treun dari beutéh inoe. Berarti, oh, noe keunoe nyang keu gaki. Nyoe keunoe nyoe tumpang, bèk meugom ukeue. Likot tumpang, bèk meugom likot. Nyang gaki nyoe keubeue inoe, ubé treun gaki. Nyoe keuh berarti kheun mata gaki, ya. Ha, nampak nyoe keuh nyoe nyang beutôi-beutôi teuntang nyoe. Nyang geukheun tapak gaki. Nyang keujeuet nyoe keuh teuntang dua mata gaki. Geutinjau peue keu lewat ukeue, peue lewat likot. Nyoe tinjau bèk leubeh geutinjau makmum ngon imum. Leubeh nyoe hana pakon. Kon ngon nyoe tadong saban, ngon nyoe. Nyoe peunumpang tukang dong bèk meugom ukeue. Keunoe meunan cit peunumpang bèk meugom likot. Ngat beutôi-beutôi teudong lagèe tujuan. Jadi kon nyoe alat dong nyoe. Tang mata lagi. Meunyoe ureueng duek, ha, keukuatan bak duek punggong. Ureueng duek alat duek punggong. Ha, nyoe ureueng dong alat dong tang mata gaki. Jadi ureueng seumayang duek sama-sama imum duek, ha, makmum duek, di punggong imum beu likot punggong makmum. Berarti nyoe imum geuduek, berarti duek tanyoe, punggong nyoe likot bacut. Walaupun dasar geutanyoe panyang, teuôt nyoe leubeh ukeue keunoe ngon ata imum. Hana pakon. Sabab kon nyang geutinjau. Nah, apa, ha? Nyang meunan cara jih. Jadi, kayém teuma tanyoe gak leubeh Jumaat takalon. Ikut di komentar lé panitia. Doa harap rapat dan rapi. Pada nyang kosong segera diisi. Nyang ureueng peusabe ulèe gaki. Gesek-gesek peusabe ujong gaki. Kon nyan, tumèt meukeureuléng-keureuléng. Tumèt geutanyoe ureueng cit ngon tumèt gob, gob jih meunan cit, tumèt beuteuntèe. Andainya teutarek siku tumèt saboh tupat. Ujong gaki beuleubeh kureueng jeuet. Karena hana sabe ureueng. Keunoe meunan cit. Ha, nyan ban meunyoe bak surah geutanyoe seumayang dong. Meunyoe bak duek, ha, punggong. Berarti punggong geutanyoe beulikot bacut banding ngon punggong imum. Ha, karena duek punggong sasaran. Nampak, eh? Nyan nyang bèk terdahulu makmum, ha. Mata gaki meunyoe mak dong, bèk makmum ukeue nyang barô ikot. Ha, punggong meunyoe bak seumayang duek, nyan bèk punggong imum ukeue, tinggai punggong, apa, bèk punggong makmum ukeue, sehingga punggong imum tinggai likot, nyan bèk. Dan dengan lembungnya pada yang berguling. Ya. Ureueng seumbahyang nyang meusampéng, karena itu nyoe meunyoe han ék duek, nyan seumbahyang cara, ha, berbaring. Ha? Éh meusampéng maksud jih. Ha, éh sampéng lhong blah uneuen geuyue éh, leubeh gèt dibandingkan dengan leumbung blah kiri. Oh, odor leumbung blah uneuen nyang sakét cit blah uneuen, meukiban taéh blah uneuen. Barô éh leumbung blah wie. Nyang jeulaih leumbung lah, apakah kiri atau kanan. Ha, kan ya? Buka. Ma meunyoe makmum éh, imum éh, nyoe kiban gambaran. Ha, meunyoe makmum. Nyan kiban takheun santeut, kiban takheun keu imum, kiban takheun, bukon makmum, makmum likot. Nyang geuyue leumbung makmum bèk leubeh ukeue. Ha, bèk leubeh ukeue. Ma kiban geuéh. Ha? Karena meunyoe ada kheun ureueng éh, meunyoe inoe geuéh imum, kan, geuéh imum mulai keunan, karena leumbung uneuen. Makmum pun ureueng sakét, lagèe sakét imum cit. Meunyoe geuéh likot, ka musti geuéh likot. Nyang gambaran geukheun bila ukeue han sah saban. Nyang masalah ya. Nyang gambaran bila takheun, oh, nyan han sah droe jamaah. Nyan lhong droe makmum, keu leubeh ukeue. Nyan pat gambaran jih. Tiga mah tiga. Nyan pat gambaran nyang leubeh ukeue. Ya. Sedangkan geuéh, musti geuéh mikir-mikir meunan. Na tameugambar nyang surah nyan mereka. Nyang na tagambar tu, jeuet éh, jeuet ikot imum, cara éh. Tapi jinoe takheun cara ikot imum, meunyoe dong gaki tumèt-tumèt makmum bèk ukeue imum. Meunyoe duek punggong makmum bèk ukeue imum, nyan meuteumé, kita peugah bunoe kan. Meunyoe geuéh nyan lhong imum, lhong makmum, bèk nyan ukeue bandeng ngon imum. Ha, nyan beutateumé, karena meunyoe bid'ah hana keujadian, hana peureulèe geuatham. Nyoe hana keujadian, musti han bateue, hana peureulèe geuatham. Hana keujadian, peue geuatham. Sabab jih sah tapeugöt, sehingga han sah, maka kheun teubèk. Nyan ban cara kan. Ha. Na teuingat, Nabi kiban neupeuéh lam kubu. Ha, Nabi kiban neupeuéh lam kubu. Ha, karena neupeuéh geutanyoe lam kuburan teuh jeuet keu manyét, sama lagèe geutanyoe éh seumayang ureueng éh. Ya, nyang keujeuet geutanyoe rata-rata, takheun lah walaupun ureueng agam, ya, kon ulèe keunan. Laôt. Ha, ulèe u laôt. Berarti keunoe leumbung kanan ngon tanoh kan? Ha, nyan keuh nyang kheun maté éh bak blah leumbung kanan. Adak seumayang lagèe nyan cit. Ha, nyang tujuan sasaran tanyoe keunan pakon, karena kiblat tanyoe ipan. Kan? Maka kira kiblat keudeh, teunggu ulèe keudeh. Seandainya kiblat keudeh, ulèe keudeh. Leumbung kanan cit. Nyang keujeuet Nabi, ulèe keudeh. Sabab Nabi nyoe nyang ban ngon Ka'bah. Madinah ngon Ka'bah ngon Makkah meunan sabab. Nabi ulèe keunoe, ngat leumbung blah uneuen. Ya. Geupeuéh Saidina Abu Bakar ngon Saidina Umar, nyoe keuh lagèe nyan éh makmum teuh ateueh sakét. Ha, lagèe nyan éh makmum ateueh sakét. Bak bahu Nabi ulèe Saidina Umar, Saidina Abu Bakar. Bak bahu Saidina Abu Bakar ulèe Saidina Umar. Berarti nyang gambaran nyoe ban Nabi neupeuéh lam manyét, lam kuburan. Berbaring, leumbung blah uneuen ngon tanoh. Di likot, ha, nyoe pat, nyoe ulèe Nabi, berarti nyoe pat bahu Nabi. Teuntang bahu Nabi, ulèe Saidina Abu Bakar. Ha? Nah, pakon geupeugah lagèe nyan? Bèk sampai terdahulu Saidina Abu Bakar ngon Nabi. Nabi nyang hak geukot Saidina Abu Bakar, bak geupeuéh manyét sekalipun, beumeuri nyan ureueng ikot. Ha, meunyoe takheun ngon ulèe, ya ngon ulèe. Ulèe Nabi leubeh. Teuntang bahu Nabi, ulèe Saidina Abu Bakar. Óh lheueh nyan, teuntang bahu Saidina Abu Bakar, ulèe Saidina Umar. Ha, nyan cara geupeuéh inan. Man nyang peunteng di jinoe meunyoe ngon jamaah, bak ulèe, bak bahu Nabi, inan ulèe Saidina Abu Bakar. Kan? Ka. Meunyoe tacok dasar jamaah bunoe lhong, lhong. Nyan bak lhong Nabi, bèk teuntang lhong Nabi, lhong Saidina Abu Bakar. Oh, baru nyan lom. Ah, baru nyan lom. Nyan ban. Ie lagèe bandingan. Bak ulèe, peunakheun, bak bahu Nabi, ulèe Saidina Abu Bakar. Nyan teuntèe meunyoe tapeuteutek keudeh teuntang lhong Nabi, kon lhong Saidina Abu Bakar, paleng-paleng nyoe. Adapun dada. Dada Saidina Abu Bakar teuntang lhong Nabi. Ha? Ha, berarti lhong Nabi, lhong Saidina Abu Bakar paleng-paleng ka trok teuntang, ya, teuntang punggong Nabi honda. Nyan ban geukheun na ikot. Bèk santeut. Lambung Nabi, inan pula lambung Saidina Abu Bakar. Nyan seandainya takheun nyan ureueng makmum, nyan meusanteut éh, nyan meusanteut dom. Akiban cit, nyoe pat lambung Nabi, nyoe pat lambung Nabi, lambung Saidina Abu Bakar nyoe pat likot. Sampai trok bak ulèe, nyoe pat ulèe Nabi, nyoe pat ulèe Saidina Abu Bakar. Tang bahu. Nyang keupat keumikat, bèk santeut. Apalagi nyang bèk, nyoe pat lambung ikot imum, nyoe ho watèe nyan lom, ka brat ulèe imum, lhong makmum. Nyan ka imum ukeue, ka makmum ukeue keu nyan. Nyan pih han jeuet. Ha, nyan lhong nyang tinjau nyoe bak seumayang éh. Ha, lhong nyang tinjau nyoe bak seumayang éh. Apa? Ya, nyan ban cara. Karena meunyoe tagambar maté cit hana mungken bak makmum, makmum éh cit ka musti likot, sabab meunyoe likot beuna gambaran keu lheueh ukeue kan. Ha, cit kon, berarti nyang keu lagèe nyan makna jih bèk. Ha, kita teukeudi di nyang jamaah sa éh. Ha, nyang teukeudi-keudi Ka'bah, ha. Inoe imum éh. Ha, nyoe pat lhong gobnyan. Ha, nyan lhong makmum tang nyoe mandum. Éh, makmum keunoe beumeuri meunoe. Ha, nyan lhong makmum santeut. Di tapeusapat mandum lhong nyan, ha, di teuntang keuim, ha, peukheun imum. Berarti nyan geukheun lhong imum nyoe ukeue. Ha, ban, nyan ban geukheun, ha, ka nyoe awai, ha, apa na kheun, awai leumbung imum. Ha, meunyoe ureueng seumayang éh, u kiblat. Ha, awai gobnyan. Ha, gobnyan, nyan meunan cara jih. Santeut geuéh, sehingga santeut leumbung. Artinya sama dengan sama lagèe dong santeut. Ha, bak surah seumayang dong sama lagèe dong santeut, berarti ka keumeukruh. Hana fadilah jamaah, walaupun ya sekedar sah seumayang mantong. Nyan bak ureueng nyang peunan keu tanyoe, Nyang éh. Nyang seumayang nyang éh, dengan lembung pada yang berguling. Dan dengan kepala, ya, kan, terdahulu atau terkemudian geuiktibar dengan kepala pada ureueng nyang sembahyang secara berlentang. Nah, di tahap nyang keulhèe, seumayang tanyoe éh ngon leumbung berbaring supaya dada u kiblat. Oh, lagèe tapeugah bunoe, nyoe sakét cit, sakét badan siblah blah uneuen. Cuma kiban taéh berbaring, kiban taéh rot pihak uneuen, ya. Nyan éh rot pihak wie saboh teuk. Oh, sakét cit, nyang mangat éh cit ngon rueng. Nyan meunyoe éh ngon rueng, nyan ka keuh timu barat tanyoe éh. Meunyoe éh ngon sampéng ataupun ngon lambung, berarti utara selatan. Ha, utara selatan. Tinggai sagai. Meunyoe bin jeuet éh ngon lhong blah uneuen, ulèe utara, di selatan. Oh, han jeuet éh ngon leumbung uneuen, éh leumbung blah wie, ulèe selatan, berarti utara, nyan ban sagai. Ha? Tapi meunyoe éh ngon rueng, éh meulinteng, nyan ka musti keudéh ulèe. Keudéh gaki. Ha, gaki u kiblat. Ha, nyan ban. Ureueng nyang éh geutinjau awai ngon akhé imum ngon makmum, kon bak gaki, kon bak badan dan sebagainya, peue cit ulèe. Ya, ulèe. Ha? Beuterdahulu ulèe imum ngon ulèe makmum. Ya, kon kampa, ha? Beuterdahulu ulèe imum deungon ulèe makmum. Berarti dah teukeudi itu, nyoe geuéh imum. Nyan makmum harôh leubeh ulèe ukeue. Ulèe makmum sijeuengkai jeuet leubeh ukeue. Nyan bila ureueng nyan lagèe nyang geuéh, ulèe makmum leubeh ukeue. Nyan bila geudong, oh sijeuengkai gaki imum dikeue. Ha, gaki imum dikeue. Kon berarti meunyoe geuéh lagèe nyoe, nyan ulèe makmum teuntang bahô imum. Kon. Ha, kon. Karena meunyoe lagèe nyan tu berarti sunggoh gaki imum, gaki makmum, awai gaki makmum ngon imum. Bila geudong makmum ikeue teuk. Ha, bila geudong makmum ikeue lagèe nyan. Mapeue cit ulèe. Ya, ulèe imum beudikeue, berarti meunyoe ulèe imum inoe, nyoe ulèe makmum beuleubeh. Nampak? Ha, bandum lagèe nyoe keunoe, bandum lagèe nyoe keunoe. Ha, beuleubeh. Ha, nyan bila geudong, nyan beutôi geuh nyan likot. Nyan likot, baki geuh nyan ka maté ho keu. Ha, geuh nyan likot, seandainya geupeugah kali-kali dong, nyoe makmum likot imum. Ha, teukampan, eh? Jadi, nyoe seumayang teulihat ho ulèe jih? Timur. Timur deh. Tapak gaki ateueh kiblat. Ateueh kiblat. Ya, ha, tapak gaki ateueh kiblat. Nah, makanya ureueng seumayang nyang éh lagèe nyan, nyan geupeuduek bantai bak ulèe. Nah, na meuhadap kiblat ngon muka. Na dada meuhadap langèt. Nak meuhadap muka bak kiblat meunan, ya, peuduek bantai bak ulèe manyang nak meunan, tengok muka bak kiblat. Nyan keunan tukang hadap. Nyoe sampéng teuk bisa tapeuhadap ngon dada. Ha? Baik ulèe arah keudéh, nak meuhadap ngon dada. Ataupun keudéh meuhadap ngon dada. Tapi meunyoe keudéh, nyoe hana tapeuhadap ngon muka, ka keuh ngon tapak tok meuhadap. Ha? Tapak aki meuhadap. Ha. Jeuet, makanya nyang geupeuduek bantai bak ulèe. Mana bantai nyoe? Alat peumanyang ulèe, apakah itu bantai, kahé dan sebagainya. Ha, supaya muka, ha, na bèk meunan muka. Ha, nak muka lagèe nyan. Tapi muka lah nyang hadap kiblat. Ha, nyan meunan cara jih. Ha, bak teuingat na beurah-beurah Abu bah. Nyan peulom nyoe tanyoe jadi taéh lam masjid lah. Beurah ka hana göt tameuhadap kiblat atau beulakang kiblat dan gaki jih. Ha, tapi meunyoe Éh peue, eh? Kon até taéh lam masjid, ka geupeugah ka hana göt meunyoe gaki jih meuhadap kiblat atau meubelakangi kiblat kan hana göt. Ha, ureueng éh biasa. Ya. Oh, ya. Ha, seperti jih hana. Hana? Karena bab éh sama. Bab kiblat kon kaitan ngon masjid. Ya, seandainya tanyoe hanjeuet taéh, gaki keudéh, ulèe keudéh, di rumoh sekalipun, ha, dalam masjid hanjeuet cit. Tapi meunyoe jeuet lagèe nyan, jeuet cit, karena kiblat pat mantong taéh teutap keudéh. Ha, kon gara-gara taéh lam masjid, bila taéh ulèe keunan, gaki tanyoe lam kiblat. Taéh rumoh, taéh ulèe keunan, kon gaki kiblat cit. Ya. Jadi hana peungaroh nyan, hana geutham. Ya, kan? Hana geutham nyang jeuet keu salah. Cuma nyang na peue cit, nyang na geukheun beda pendapat. Ha, geukheun sidroe ureuëng bila geuéh ulée keudeh. Ha. Atau geuéh ulée keudeh. Éh ulée arah timur, gaki kiblat. Éh ulée kiblat, gaki arah timur. Ha? Nyan bandua meukruh na pendapat. Pakon? Ha, meu'ah takheun, bila ureuëng nyan, ureuëng nyang éh ngon keuluwarga lagée nyan, bila teujadi meutuboh ureuëng nyan, ka meutuboh arah kiblat. Até meutuboh geutinjau. Kon mi éh sidroe, pakon teuma dak meuhadap ngon meulikot, hana pakon. Ha, bila seandainya teujadi jima, nyang sunggoh meuhadap kiblat, nyan na pendapat nyang peugah meukruh ureuëng meutuboh meuhadap kiblat. Ha, tapi kon mutlak pendapat. Na pendapat nyang peugah lagée nyan. Ha, kon jeuet keu hareuem, meukruh. Ha? Ha, nyang keujeuet makanya sekedar gara-gara nyan nyang na, meunyoe kon dasar nyan, adak ulée keudeh jeuet, gaki keudeh jeuet, nyoe kon tinjau dasar hubungan keunan, hubungan ngon meujima. Nyang éh biasa meunan, ha, nyan hana sapeue. Ha, hana sapeue. Sama, baik na meuseujid ataupun kon. Hanya meunyoe kaitan ngon kiblat, kan? Karena adak di rumoh na arah kiblat, pat mantong na arah kiblat, nyoe ulée keudeh ataupun gaki keudeh. Nyan, keu keempat. Berarti peuet macam cara sembahyang, peuet macam cara nyang geutinjau geutanyoe, ha, bék seujajar ngon imum, bék awai geutanyoe dong bak teumpat deungon imum. Beugeutanyoe dilikot imum, baik bak seumayang éh, seumayang dong, seumayang duek, ha, peue nan saboh teuk seumayang beulinteung, nyan teutab geutanyoe beuna makna bak teumpat dong dilikot imum deungon cara sesuai deungon cara beuntuk seumayang, tadong ngon gaki, taduek ngon punggong, taéh beureubaréng ngon lambung, taéh deungon cara meulinteung, berarti ngon ulée. Nah, nyan bandum bak awai imum peuet boh alat nyan. Peuet macam cara nyan. Nah, geukheun geutanyoe, nyoe ureuëng ikot imum, trok bak gaki geutanyoe likot. Trok bak punggong geutanyoe likot, nyoe taduek. Lhong geutanyoe likot, ulée geutanyoe likot, nyoe hi ureuëng ikot gob. Nah, ka nyan? Nyan ban. Nyan ateueh kursi, Bu? Ban? Nyan ateueh kursi seumayang fardu. Ah, berarti punggong geutinjau. Jadi, nyan hana tinjau ngon gaki. Ah, hana, karena nyan ureuëng duek beutôi teuma. Ah, ureuëng udhur geuduek kursi, ya. Artinya punggong geutinjau. Ah, meunyoe lagée adat nyoe biasa. Ah, meunyoe adat nyoe biasa. Ah, hai sabab kon seumayang sidroe duek sidroe ngon sidroe kan. Lagée keunan kadang-kadang keunan bak Jumat, na ureuëng nyang udhur geumé kursi geuduek, nyan ka musti dilikot bak geuduek lam saf. Ha, ngon gaki ngon punggong ka musti dilikot, sabab geuduek nyan seujajar ngon saf biasa kan. Ha, nyan ka musti hana berarti bicara, jangankan awai meusanteut kan. Ha, nyan bak nyang na gambaran nyang keu seandainya geuseumayang sidroe gobnyan. Ha, seumayang sidroe. Maka nyang bunoe meunyoe surah sama. Teukeudi di jinoe meunoe, imum geudong, makmum geuduek. Atau makmum geudong, imum geuduek. Jeuet, imum geuduek, makmum geudong, jeuet. Nabi geuseumayang akhé di Meuseujid Madinah, karena Nabi ka sakét, geukalon lam meuseujid karu that hana meusoe-soe dong. Nabi teupaksa geumat droe bak Tuan Fatimah, geuintat bak meuseujid. Ha, trok Nabi baru ka seungab umat lam meuseujid. Ha, Nabi hai dong, neuduek Nabi seumayang. Laén makmum mandum dong. Ha, mandum dong. Nyang keujeuet, jeuet imum duek, makmum dong. Makmum duek, duek cit ka tadroe saboh bunoe. Ha, jeuet ma peunakheun imum dong, makmum duek. Karena beutôi-beutôi hai geudong makmum geuduek. Ataupun seubalek, beutôi-beutôi hai geudong di imum, hai geudong geuduek, makmum dong. Ha, berarti meunyoe imum geuduek, berarti peugangan nyan punggong. Makmum dong, teumét ureuëng dong, bék awai ngon punggong imum. Kon lé ngon teumét imum. Ha? Ha, tiep sasat mantong. Tapi kan na di imum geuduek, berarti punggong nyan sasaran. Bék na teumét geutanyoe dong, ukeue punggong imum nyan bék. Ha, nyang tinjau teutap lagée sot mantong. Tapi berbeda tinjauan, meunyoe bunoe bék awai geutanyoe bak teumét ngon teumét sama dong saban. Ha, jinoe gobnyan geuduek, berarti alat gobnyan punggong. Meunyoe meunan geutanyoe dong teumét, teumét geutanyoe bék ukeue punggong imum. Meunyoe bin awai punggong geutanyoe ukeue, awai teumét geutanyoe ukeue, dilikot nyan punggong imum. Berarti ka kon lé, ka kon jeuet keu makmum, geutanyoe sakan geutanyoe imum, nyan han sah. Ha, kitab na tinjauan. Nyan keu keempat. Ka. Dan meukruh sama tinggi dengan imam. Ya, serta luput fadilah berjamaahnya. Makna sama tinggi nyang seujajar dong. Ya, luput sama tinggi, artinya sama-sama ék ukeue. Imum geudong tanyan, tanyoe taék si ukeue, dak meudeh tanyoe likot bacut. Taék si ukeue, meusanteut teuk tumèt nibak surah dong. Meusanteut teuk punggong antara tanyoe ngon imum bak surah dong. Nyan meukruh. Nyoe duek santeut kita beurah meunoe meukruh. Apa lom nyoe bin oi tanyoe ukeue. Ya. Akibat daripada meukruh, ya, luput serta luput fadilah berjamaah. Seumayang sah. Tapi hana fadilah jamaah tanyoe. Santeut tadong ngon imum, santeut taduek tanyoe ngon duek imum ban peuet macam bunoe. Ya, na sah seumayang, na sah jamaah, seumayang sah, jamaah sah. Nyang hana tanyoe fadilah jamaah. Ya, seumayang sah, jamaah sah. Makna jamaah sah, jeuet ikot meuikot tanyoe, walaupun hi buet, hi teumpat dong, ataupun teumpat duek, santeut ngon imum. Tapi geurukuk nyang tarukuk tanyoe jeuet, jeuet nyoe kheun sah jamaah. Ha, teuma nyang hana, nyan keuh fadilah ikot-ikot imum tanyoe nyan hana. Ji seubab geutanyoe kon beutôi-beutôi teubeuntuk ikot dalam keseluruhan. Teubeuntuk ikot meuikot cuma bak buet. Bak teumpat hana ikot meuikot, karena santeut tadong. Ha, karena santeut tadong, tapi jamaah sah dan seumayang pula sah. Tapi hana untông deh sama lagèe seumayang sidroe cit. Ya, keu nyan gadôh fadilah 27. Ya, nyan ban cara. Ya, nyan cara, nyan beutingat tanyoe meunyoe meujamaah. Oh bacut beutinggai geutanyoe likot, bèk santeut. Dan sunat terkemudian sedikit daripada imam, mandum na sedikit nyan 3 hasta atau kurang. Ha, seuleu-leu 3 hasta. Ya, kureueng bak 3 hasta jeuet, nyang bèk leubeh. Dan jika lebih daripada 3 hasta, luputlah fadilah berjamaah. Ya. Tadong tanyoe likot imum, 3 hasta teungoh. Ha, nyan ka hana fadilah jamaah tu. Fadilah jamaah nyan hana, seumayang sah. Na keu ureueng jamaah geukheun, keuneuk ingat surah likot ureueng nyan. Ya. Inoe imum dong, teungoh binéh bintéh jih tadong lé. Ha, nyan na sah jamaah, sah. Tapi hana fadilah jamaah. Pakon? Karena leubeh 3 hasta. Ka padub meter tu bari. Ha, ataupun lam meuseujid. Jadi meuseujid na 100 meter. Dari mimbar keu ujong meuseujid tadi. Imum bak mimbar geudong. Bak meter keu 100 jih, tanyoe dong. Laén hana meusidroe. Ha, nyan peue haba, na sah seumayang, sah, na sah jamaah, sah. Tapi hana nyan fadilah. Ha, hana fadilah teh. Ha, nyan ban. Nyan seulama leubeh 3 hasta. Nyang keujeuet, seuleu-leu sijiôh-jiôh geutanyoe ngon imum, 3 hasta. Sidroe ataupun ramé. Ha, sidroe ataupun ramé. 3 hasta paleng jeuet. Makna paleng jeuet, meunyoe bin oh taharap fadilah. Ha, tapi meunyoe hana taharap fadilah, silakan payah ngon geutanyoe. Lagèe tapeugah bunoe, imum bak mimbar, tanyoe ujong meuseujid deh. Lalu mantong ka geurukuk, ka tarukuk deh pat. Nah, nyang meunan? Jeuet, tapi fadilah hana deh. Ya, mam nyang hana fadilah, keupeue tujuan, geupeugöt, geusyariatkan bab jamaah supaya ngat na fadilah ureueng meujamaah. Nah, baik imum ataupun makmum. Tuhan, kon nyan tujuan. Na peugöt jamaah deungon cara hana fadilah. Sungguh sia-sia buet agama. Ha, sia-sia buet agama. Hana peureulèe syariat. Hanya keujeuet hana göt. Walaupun sah hana göt. Sidroe ureueng jamaah item. Fadilah hai tu, nyang brok that. Ha, sabab agama na geupeugöt fadilah. Maka jih teupeugöt buet nyan hai tu fadilah. Ya, kan? Berarti seakan-akan hana kelebihan jamaah sehingga jih hana peureulèe fadilah. Ha, nyan ka geupeubrok agama, ya. Nyan hana göt. Kalau bak teumpat laén, Teungku, kan, lam meuseujid ka peunoh seumayang. Ya. Kan tetapi na balèe jiôh deungon meuseujid na meu 8 meter ataupun 7 meter. Peunoh cit lam balèe nyan. Balèe laén nyan cit jiôh-jiôh. Ya. Sebab nan na fadilah. Ha. Meunyoe bin udhur seumayang nyoe kon bak balèe nyan, nyan na fadilah. Ha, lagèe contoh meunoe deh, nyoe pat saboh jamaah. Ka peunoh teumpat. Nyang peuhukôm peudong balèe jih. Kon peudong laén. Idéh ikot keunoe. Ya. Ha, nyang meunyoe bin udhur di sinoe, mungkin karena meunajih dan sebagainya, hana mungkin na seumayang. Ha, Nyang udah leuheun. Nyan jeuet sidék. Sidék, teuntang riyeuen keudéh u likot, han jeuet teuntang riyeuen ukeue. Meunyoe tadong balée jih ikot keunoe, nyan jeuet, teuntang pintoe keudéh, han jeuet dari pintoe keunoe ukeue. Nah, nyan meunan. Nah. Barô jeuet peudong idéh ureuëng nyang balée jih jikot keunoe, beujeuet geudong rot keue ngon abéh lôt umpama jih. Ha? Kana ramé ureuëng, beupeunoh balée nyan barô abéh jamaah. Nyan peudong riyeuen, nyan bak sagoe, bak ulée balée rot keue peudong riyeuen laén. Dumna riyeuen tapeudong, ukoran bila geutreun ureuëng nyan mangat geutreun. Ha, mangat geutreun. Han jeuet teukrek kayée, kana teukrek kayée han jeuet geujak bila geutreun. Beubeutôi-beutôi ukoran bila geutreun jeuet. Ha, lagée riyeuen biasa tapeudong jeuet. Nyan barô jeuet seumayang tu bak sagoe ulée balée keunoe. Ikot keunoe. Ha, kon lé peudong imum idéh. Ha, nyan jeuet. Ya, tapi bila bin hok udhur bak teumpat nyang na di antara nyoe antara nyan. Ya, mereka kan teumpat kon teuseudia, maka hana mungkin tak seumayang. Ha, kecuali beutôi-beutôi taleueng nyan, taleueng gunakan, taleueng tika beuhabéh baru jeuet seumayang sinan. Ha, maka jadi tu lagée ureuëng jak Jumaat. Peunoh meuseujid, nyang na balée sampoe meuseujid depan. Ha, nyang buet tiba-tiba. Nyan bak balée nyan seumayang. Kadang hana mungkin seumayang ateueh tanoh lagée nyan, ka pasti meunajih dan sebagainya. Ha, nyan kheun udhur sinan. Tapi meunyoe mungkin di sinan, na tika na peue taleueng lagée contoh nyoe, na tika na peue taleueng inan seulambong riyeuen nyan inan taleueng, dan trok keudéh, nyan han jeuet jak keudéh. Ha, karena dumna jiôh geutanyoe ngon imum, dumna keu jiôh antara sah ngon sah. Saboh sah ngon imum bék leubeh 3 hah. Antara sah keudua ngon sah peutama jeuet leubeh 3 hah, han jeuet cit. Nyang keujeuet bak surah nyoe tasambong keudéh. Ya, nyang bila, berarti ka peunoh. Nyang bila sambong keudéh, bék leubeh 3 hah cit. Ya, tapi hana teumpat, ataupun hana teumpat, karena teumpat nyan hana mungkin tapeugah seumayang. Nyan dak leubeh 3 hah jeuet. Ya, nyan ban ukuran nyan. Nyan karena kon tapeugét, nyan lagée keuadaan udhur nyang bék sengaja tapeugét lagée nyan. Dalam arti, na teumpat nyang mungkin ngon bék leubeh 3 hah, tapi tapeugét cit leubeh 3 hah. Nyan han jeuet. Ya, kon nyan. Ka. Jadi nyang keuh, geuyue peuakhé geutanyoe seudikit dub ukoran. Ha, peuneukeun, 3 hasta geutanyoe di likot imum, nyang paleng le, atau kurang daripada 3 hasta. Ha? Dan jika lebih daripada 3 hasta, luputlah fadilah berjamaahnya. Jamaahnya makmum. Tapi hana fadilah makmum nyang dong likot imum. Maka geukot imum bak niet, geukot imum bak buet, tapi kana geudong jiôh that kon ukoran nyang ka geuyue lé syarak, ha, sehingga hana fadilah gobnyan, cuma sah seumayang mantong. Pakon sia-sia. Ada meudeh seumayang sidroe ka lheueh kadang-kadang. Nyoe ka abéh lumpui tanyoe tapreh imum gohlom rukuk, hana teurukuk. Fadilah hana, apa siat tipreh. Meunan cit trok bak saleuem teuh. Ka abéh Hamidum Majid nyoe basa geutanyoe. Ada meujeuet keu jeuet saleuem bak nyoe hana dikeue imum. Ha, tapi karena imum baca Allahummaghfirli ma qaddamtu, Allahumma inni, abéh nama tapreh geutanyoe. Pahala preh hana. Peue cit arti taikot? Ada meudeh setiap ka tapreh beuna fadilah. Ha, nyoe keuh ngat na fadilah. Ha, trok bak teumpat bék leubeh nibak 3 hasta. Ha, meunyoe leubeh, berarti udah ikot teulipun, berarti hana pahala deh. Ha, berarti ka sia-sia mantong. Gét bék tajamaah, ngon awai selesai, kan? Kata ada akhé selesai, hana mantong cit. Nyan ban. Ya. Ha, nyan peuneukeun, nyan nyang berkaitan dengan rukun meujamaah nyang keunam, yaitu bak teumpat bék teudahulu makmum deungon imum. Ya. Ya, bak teumpat bék teudahulu makmum deungon imum. Kiban cit, beu teudahulu imum deungon makmum. Leubeh le teudahulu makmum paleng-paleng 3 hasta, bék cit jiôh that. Ya. Kejadian di Meuseujid Ulèe Kareng, ya. Nah, nyan Meuseujid Ulèe Kareng, teumpat dong imum jih jiôh keudéh. Idéh teumpat dong imum nyoe pat baru dong makmum. Nyang salah imum jiôh keudéh. Nah, geupeudeuh sidroe teungku lé peue nan gobnyan, cit droe peugah bak lôn langsong. Nah, ureueng beuet Labu Haji awai. Nah, gampông kuliah keudua nyan. Gampông kuliah tanyoe. Ku marhaban na telah lôn. Jadi geupeudeuh gobnyan dua watèe, geutarek nyan musala imum, ngato, ngato musala makmum lagèe biasa. Tanyoe biasa keupok-pok nyoe tanya, meunan laju kan. Geupeugah lagèe nyan. Ibeudôh panitia, beungèh, didhot ureueng nyan. Ditarik lé bansa lom. Ha, geukheun lagèe nyan. Kon meunan hai Pak, hai panitia. Geukheun panitia. Kon meunan Pak, han jeuet lagèe nyan, nyan rugoe tameujamaah lagèe nyan. Pakon droen peugah rugoe, goe hana peugah. Nampak igoe dua lam masjid mah. Raya su jih ka lagèe nyan. Nyan nyang jeuet masalah. Jadi nyan saboh meuseujid ureueng jamaah hana fadilah. Makmum leubeh lhèe hai, imum leubeh lhèe hai. Ha, nyan gara-gara hana mengerti. Tapi mau peubuet, tapi nyoe hana ileumèe lam bab peubuet nyan, ka sia-sia. Nyan meunyoe bit, ha, nyan ban geutanyoe hai panitia, kan nyan ureueng atur segala urusan lam meuseujid. Nyan gobnyan beugadôh fadilah gob dum. Hai deungon bukti, kana ureueng peubeutôi, berarti han jeuet meusti lagèe nyan. Ha. Nyang gobnyan bukan meugadôh fadilah gob tu, saboh meuseujid ureueng kana fadilah. Jumat sekalipun hana fadilah jamaah, tapi Jumat sah. Tapi fadilah jamaah hana idéh. Syarat Jumat na, apa kan? Syarat Jumat berjamaah, na jamaah maka sah. Ha? Ada mudé, fadilah jamaah. Apa kan? Fadilah jamaah bak Jumat. Nyang peurtama jamaah wajéb. Oh, lheueh nyan Jumat pula, seumayang nyang paleng gèt lam tiga Jumat tiga tanyoe bandeng ngon seumayang laén, ya. Teuntèe jamaah-jamaah dua kali leubeh. Ha, ya. Hak wajéb tiga bak jamaah nyan. Ya, hak peunakon, hak peulahé syiar tiga seumayang Jumat nyan. Hana, fadilah nyan hana. Di gara-gara meukrôh leubeh lhèe hasta antara saf phôn deungon imum. Nah, ya. Gara-gara karena hana beutôi. Nyang keunyan geukheun, nyang geukheun Nabi, "Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah." Bila urusan agama taseurah bak ureueng kon ahli agama, ha, preh hanco agama nyan. Nyan nampaknya jamaah hanco. Ha, hanco agama. Lam bab tu, nyoe lam bab nyan jamaah. Ha? Jumat geusyarat berjamaah, dalam arti Jumat seumayang nyang paleng gèt, jamaah pulang amat. Pok nyang paleng gèt, tanyoe jamaah wajéb ubak pula. Maka leubeh that-that gèt jamaah wajéb ngon jamaah sunat biasa kan. Meunyoe dikheun 27, 27 nyang wajéb, kon 27 biasa. Ha. Tapi karena yang urusan nyan, berarti ureueng jahil, ureueng hana mengerti agama, berarti ka akhé kiamat nampaknya. Hana meusidroe fadilah nyan. Hana meusidroe fadilah nyan. Padahai nyang keunyan nyang taharap-harap berarti. Ya, nyan ban geukheun, ha, nyang keujeuet maka geukheun Nabi maka urusan agama, jok bak ureueng nyang ahli agama. Nyoe urusan agama dimat kon lé ureueng ahli agama, nyan musti rusak, hanco, kheun Nabi. Nyan berarti hana Jumat lah. Nyoe Jumat na. Karena Jumat geusyarat na jamaah ketika jeuet. Berarti jamaah sah kita peugah bunoe. Fadilah nyang beutôi-beutôi gadôh. Nyang gadôh fadilah nyan mantong pi luar biasa. Itu ada bunoe, ha? Fadilah 27. Fadilah 27 hana. Mak padahai 27 nyan han sama ngon fadilah 27 seumayang watèe, seumayang limong. Ha? Takheun han jeuet, meunyoe di ureueng agam sekalipun seumayang limong nyoe fardu kifayah. Masa rayeuk fardu ain, fardu kifayah. Kan? Ya. Jamaah bak Jumat fardu ain. Pahala leubeh rayeuk bak fardu kifayah. Sabab mau tak mau musti droe keureuja ada. Nyang jipeutrön panitia mantong. Hanya keu, ai teuntèe lah meunoe, meunyoe bin, oh, ipeutrön teuntèe bila nyang peutrön nyan ureueng muphom. Berarti mungkin ka sama hana muphom. Ai meunyoe bin, oh, sama-sama muphom. Adak han geupeutrön, geupeugah, bèk lagèe nyan, nyan hana beutôi geutanyoe, rugoe geutanyoe. Tapi nyoe geuprotes hana, sapeue hana, bahkan goe protes berarti meulawan. Tanda hana soe protes meusidroe. Berarti nyoe lagèe nyan. Berarti sama sependapat, berarti seakan-akan. Nyan teumasuk man ahdasa fi amrina hadza, Abu. Ha, kon nyang meunoe, meunyoe dianggap nyan ban aturan nyang bri tameukeuna. Tapi mungkin ureueng nyoe kon geuanggap musti lagèe nyan. Maksud cit geuanggap lagèe nyan hana masalah. Ha, karena meunyoe geuanggap musti lagèe nyan, sunggoh geuprotes gob nyang toe-toe. Ha, nyoe biet geuanggap musti lagèe nyan. Sunggoh bila na geukalon ureueng imum nyang dong toe ngon makmum nyang hana jareueng, sunggoh kheun salah, geuprotes nyan. Tapi gob nyang hana geukheun salah, gobnyan meunan geupeugah, peue cit mungkin, ya mungkin, ya. Geuanggap sama, toe ngon jareueng sama, nyan ban geuanggap. Nah, nyang kemungkinan tajaweueb kheun, kan? Karena hana geuprotes geukheun salah keu gob nyang toe dong. Nah, karena keu mungkin berarti geuanggap gobnyan sama. Dong toe makmum ngon sah ukuran lhèe ha, sama deungon dak 10 ha tadi. Ya, sama. Nah, sehingga bangkri jih gobnyan. Ya, nyan ban. meunyoe beutôi-beutôi jamaah, ureuëng meungerti nyan ban ipeudong imum, hana ipeudong toe ngon makmum leubeh lhée hak, hana peue dah jamaah Maghrib, Isya, Suboh dan sebagainya keunan. Kata hana peue lah beutôi jak keunan. Seumayang rumoh mantong sabe bala cit. Ha? Ya, tapi nyan buet agama iza wusidal amru ma fantazirisa'ah ni sama no. Jaga di ahli. Itu berarti terserah urusan agama bukan bak ureuëng nyang ahli agama. Mana bukan ahli agama, kon hana muphom agama. Ha? Tajok urusan agama bak ureuëng nyang hana muphom urusan agama. Ha, sikureueng-kureueng jih hana muphom jurusan nyang tajok. Walaupun ata laén muphom jurusan nyang hana muphom, nyan bék jok. Takot reuloh sabab nyan. Oh, ata laén muphom, nyan urusan nyang tajok. Ha? Kadang nyoe ka tajok bak ureuëng nyang hana muphom, teuntée beutôi kon iéleumé ureuëng nyan. Kiban kheun, "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhu lah." Ureuëng hana meuiéleumé, karena hana gurée. Ureuëng hana gurée, hana meuiéleumé, nyang jeuet gurée syaitan. Geupeutimang tu lagée sang syaitan. Ipak ureuëng sa. Geujeuet kheun ureuëng hana gurée, nyang jeuet syaitan, nyang jeuet keu gurée syaitan. Ureuëng seumayang hana geubeuet, hana geubeuet iéleumé, ya. Nyan cara seumayang disah lé syaitan. Meunoe peugét, meunan tapeugét. Lagée nyoe mangat, ka lagée nyan tapeugét. Banyak isah. Ya, tapi meunyoe kana iéleumé tanyoe, iéleumé nyang bimbing, lagée nyoe peugét, lagée nyoe peugét, keu lé syaitan. Ya, kana peutunyok bak gurée. Ya, kheun teuk, makanya kheun al-ilmu imamul amal. Iéleumé imum dalam segala amalan. Peue makna imum? Lagée nyoe keu muboh zakeuet, itunyok lé iéleumé, lagée nyoe boh, beuna niet, ureuëng nyoe tajok. Ha, itunyok lé iéleumé, lagée nyan beulaku, ka beutôi. Keumeung seumayang, lagée nyoe, beuna tumakninah, baca beudeungoe keudroe. Ha, nyan isah bak tanyoe lé iéleumé, ka beutôi, tanyoe ureuëng ikot. Iéleumé jeuet keu imum. Lagée nyan na iéleumé na soe taikot, lagée nyan hana iéleumé meusyaitan deuh keu imum. Ya, isah laju peue nyang isah, nyan bak tapeugét. Sabab hana soe sah hana iéleumé. Nah, nyan keujeuet nyan bahaya, makanya nyoe. Nah, meunan cit nyoe bahasa geutanyoe, tajok urusan imum, khatib dan sebagainya, urusan agama lah peue mantong. Nah, bak ureuëng nyang hana muphom cara seumayang, teuntée geudong imum. Nah, salah, hana geutu'oh peurbaiki. Ha? Imam Syafi'i geujak u nanggroe Irak phon. Dari nanggroe Madinah. Ya, trok gobnyan nanggroe Irak seumayang Isya, nyang dong imum sidroe aneuk muda cukup lagak su. Ya, ha? Cukup lagak su. Ha. Alah, ka tuwoe nan, ka tuwoe nan. Bandum ureuëng ikot aneuk muda nyan. Susah lam até Imam Syafi'i. Nyoe meunyoe bandum ureuëng hana ragu ikot, berarti nyan jeuet taikot, walaupun aneuk muda that mantong. Hai Imam Syafi'i jamé, ka na beutôi ureuëng jeuet ikot, meuhan ureuëng han jikot dum. Ha, jadi akhé jih Imam Syafi'i langsung geukot. Lagée nyan geukot, meusilap bak seumayang imum di muda nyan, silap. Ha, lagée nyan silap, ha, undang-undang imum silap ka ipeuingat lé makmum. Ha, kheun makmum nyang likot nyan, "Subhanallah," ka geuratuwoe imum. Lagée nyan kheun subhanallah lé makmum, peue istilah jih? Meukaca baloe di imum, hana geuteupeugét lé. Ha, peue nyang meusti geupeugét, hana geuteupeugét lé. Barang nyang tinggai nyang silap tuwoe nyan, hana geuteupeugét peugét lé. Jadi ka meungambang geudong meunan, hana geuteupeugét peugét lé di imum nyan. Rupanya imum nyan ureuëng kura, kon ureuëng pakéh. Alim bacaan, hana alim berbuat seumbahyang. Ha, nyoe kheun ureuëng kura, kon ureuëng pakéh. Imum Syafi'i geukalon imum ka bingong, geuparak aju seumayang, lanjutkan geupabit droe. Ureuëng laén nyang muphom-phom lagée nyan cit, nyang hana muphom ka keuh imum dong, gobnyan dong, hana peue peugét. Ha, geutanyoe ikot imum sabab nyoe peue meusti tapeugét, imum ka geudong. Ha, ukeue ka lé imum, likot ka lé. Ya geuratuwoe bunoe teuingat. Reuloh seumayang ureuëng, peue na kheun? Cukup le. Le seumayang-seumayang nyan di Imam Syafi'i, geupreh aneuk muda nyan. Ha, geupreh aneuk muda nyan. Ha, geukheun teuk, "Sayang gata aneuk muda. Ha, gata dipeucaya lé gob, tapi gata takhianat gob." Nyan geukheun geupreh. Ha, akhé jih, nyan cara tuwoe nyan, uroe nyan laju geupeurunoe aneuk muda nyan lé Imam Syafi'i, kareuna geuteupeue aneuk muda nyan ureuëng peucaya lé gob, bék lé kali keudua teungoh reuloh seumayang gob. Geupeurunoe cara tuwoe, bila tuwoe lagée nyoe kiban, bila tuwoe lagée jih kiban. Akibat geupeurunoe nyoe kheueh sampai aneuk muda nyan jeuet keu aneuk murit Imam Syafi'i, jeuet keu sidroe ulama nyang rayeuk. Imam Syafi'i gara-gara kalon sifeuet ureuëng tuwoe muwoe lam seumayang paleng bahaya, geukarang saboh kitab di Imam Syafi'i khusus masalah tuwoe muwoe. Tuwoe Fatihah kadang-kadang teuingat di watée akhé kiban cara. Tuwoe rukuk rakaat peurtama bunoe, watée duek di akhé baru jiteupeue, ma lôn tinggai rukuk bunoe nyan kiban cara. Ha, peue diulang lom peue bék, peue saleuem ilée ataupun bék. Habéh khusus bab nyang geuceurita. Geuboh nan kitab lagée nan aneuk muda. Karena teurilham gobnyan geukarang kitab khusus bab bicara tuwoe muwoe gara-gara aneuk muda nyan. Peunteng that berarti. Sehingga geuboh nan kitab nyan, nan aneuk muda nyan. Ketua lôn nan. Nyan kejadian. Ha? Ha, nyan keuh nyan teumasok salah saboh rukun. Berarti gata cukup peucaya lé gob, tapi gata takhianat gob. Ha, padahai kon khianat, peue cit? Hana ahli lam bab imum nyang cara bacaan di ureuëng nyan. Ka meunyoe sarok tanyoe jeuet cit. Nyoe meunyoe sarok imum nyang hék tanyoe. Meunyoe sarok tanyoe hana meuganggu gob, tanyoe mantong kan. Imum lancar. Lagée-lagée bak kota-kota jinoe nyan bahaya. Kon tapeugah tanyoe keu jih gob kon. Deh meunan ku. Ini deh watée ka silap kan, teurukuk je na jeuet. Kiban? Ka teurukuk je na. Lagée nyang silap. Ah, tu deh kan nyoe deh teupeugah wadduha, tu meuntée tu bak teungoh nyan ka tuwoe. Tabayak wadduha, tu bak teungoh nyan ka tuwoe. Kai peurintah, kai protes di makmum. Teurukuk je na. Kon kadang kon silap bak rukuk tu. Kadang kon silap bak rukuk kadang-kadang. Dan tu silap kan jeuet silap nyoe bak rukuk, kadang tuwoe tarukuk roh tasujud laju kan. Ha. Jeuet kadang silap bak sujud, saboh tasujud ka Allah Akbar dong di kudeh. Ha. Nyan pun boleh jadi silap nyoe macam-macam tempat lah. Ha, nyan keuh jeuet kalau tainan, makanya harus tateupeue peue nyang silap ngon peue tapeubuet. Ha, peue tateupeue peue nyang silap ngon peue tapeubuet. Ha, ingat sigoe meunoe. Ha, ingat dalam Usaid. Idéh Meuseujid Meulayu sigoe baca khutubah keu kepala SMA Muda Bangsa. Baca khutubah. Kepala awai. Kepala awai. Ha, nyang urus Malanga dilée katanya. Ha, baca khutubah gobnyan. Tinggai seulaweuet. Hana baca seulaweuet. Lagée nyan hana baca seulaweuet, sampai ka abéh khutubah peurtama, hana geuulang seulaweuet. Tunyok jaroe ilôn. Ha. Seulaweuet tinggai pak lôn peugah. Ha, tunyok jaroe ilôn. Meugameung teuh gobnyan. Hana geupeupeugah lé. Peue geupeuphon, hana geupeupeugah lé. Ha? Akhé jih peue kheun? Ha, nyoe lôn ulang bak phon mantong. Bak nol geumulang khutubah lom. Ha, ha? Ha, nyan tanda. Adak meudeh meunyoe cit ka tapeugah. Nyan seulaweuet tinggai, nyan seulaweuet aju mulai. Oh, lheueh seulaweuet peue? Kan? Lheueh seulaweuet berarti peue na kheun wasiet. Wasiet, oh, nyan ayat nyang bak peurtama. Maka peue nyang bak phon lom? Ha, pasti sampai gameung nyang keudroe. Oke, jih untung na hai saboh gaki kan. Geuulang bak phon hana kon jeuet cacat. Maka cit, seubeutôi jih hana peureulée. Ya, hana peureulée ulang bak phon. Kadang-kadang sampai jeuet cacat. Meunyoe gara-gara geuulang bak phon sampai ka akhé khutubah ngon khutubah utama, khutubah keudua. Ha? Ka gadôh mualat, nyan ka han sah lé Jumat-Jumat. Ha, nyan peungaroh. Tapi meunyoe bid'ah hana troh tingkat lagée nyan, ya hana peue-peue takheun. Ha, nyan pernah kejadian di kamoe jih. Lagée haba nyan. Padahai ka takheun langsung. Seulaweuet tinggai pak, nyan lôn sendiri nyang kheun. Ha, tapi hana geupacok lé. Hana geupacok lé. Oke jih, mulai dari nol lom. Ha, nyan bak ukuran. Ya. Jadi makanya, baik geutanyoe ataupun gob, di meunyoe bid'ah gohlom mahir, geukeu hana ahli, ha, nyan gameung geutanyoe, akhé jih geutanyoe, gob peuingat sekalipun kadang-kadang hana pat dong. Ha, hana pat dong. Ha, nyan ban geukheun, ureuëng hana ahli, akhé jih bahaya. Ha, nyan lagée bak kota-kota jinoe, ateueh nama ureuëng ka jeuet hafai Quran, ka nyan icok keu imum. Nyoe keu nyang laén. Ha, jinoe kota-kota nyang peunteng imum ureuëng jeuet tahfiz. Masalah, oh, tumakninah hana muphom nyan, nyan beudua. Ha, asai jeuet meuhafai Quran ka bereh. Walaupun teuk kiban undang-undang seumayang, pat tumakninah dan sebagainya, nyan hana peureulée tahu. Maka pun tahafai Quran na, hafai Quran luwa mantong nyan hana sah seumayang. Ayu jaroe teupeu tu lah. Ha. Allah liman hamidah nyang ban. Awak takbir. Pakon sabab hana ibeuet jih. Hana ileumèe han jeuet. Meunan-meunan. Kiban cit, sami Allah liman hamidah. Nyoe ba aju. Ha. Jadi ureueng hana beuet, hana muphom. Nyang keujeuet dilèe, ha, nyan nyoe lam kitab kamoe beuet-beuet kitab Mahali geupeugah langsong. Ha, geupeugah langsong. Syarat nyang jeuet keu imum ureueng faqih, artinya ureueng nyang mengerti ilmu fiqah. Ha, bagian nibak ilmu fiqah, meunyoe jamaah berarti beumuphom masalah jamaah, ha? Ha, nyan beumuphom tanyoe. Oh, lam jamaah nyan geutanyoe jeuet keu imum, beumuphom tata cara keu imum. Ha, keujeuet syarat teuk, imum nyoe beunyoe ureueng faqih, ureueng nyang na ileumèe fiqah, na ileumèe seumayang lah, nyoe takheun bab seumayang. Ha, geuseuôt kil. Ha, nak manakil pendapat dhaif. Ha, bila berlawanan antara faqih dengan qurra, geudahulu qurra, nyang kheun kil. Sidroe ureueng ahli kari, hana muphom ileumèe. Sidroe ureueng muphom ileumèe, hana ahli kari, nyan teuh dong. Ha, kheun kil pendapat dhaif, ureueng kari dong. Kheun asah pendapat nyang kuat, han jeuet dong ureueng kari, ureueng fiqah dong. Karena ureueng kari hana ileumèe bateue ngon sah seumayang. Ureueng fiqah itu peutimang seumayang. Oh, nyoe bateue, bèk peubuet. Oh, lagèe nyoe nyang beutôi, peubuet. Awak kari hana ada nyan. Nyan baru kheun. Ha, ka geukheun lé kil lom. Masa dilèe, mulai masa Nabi hingga masa sahabat, geudahulukan ureueng-ureueng qurra nyang ban geumè alasan. Pakon jinoe ureueng faqih? Geujaweueb, dilèe bandum faqih. Makanya beuna faqih lagi qurra. Bandum malém, berarti sahabat Nabi keumah bandum malém. Makanya karena bandum malém, ngat leubeh kalon teuk soe nyang malém lagi kari. Nyan nyang göt. Nyang keujeuet dilèe geumeulet-let geumita ureueng kari nyang masa sahabat, karena meunyoe lam bab ileumèe bandum malém. Tapi bab kari hana bandum. Makanya, geudahulu teuk nyang além lagi nyang kari. Nyoe nyan beutôi that. Dibandingkan dengan além mantong hana kari. Tapi di saat meulawan além ngon kari, nyang além, além mantong hana kari, nyang kari, kari mantong hana além. Nyan além geudahulukan. Beuturi teuh nyang sah, teuh nyang beutôi. Ya, nyan ban ukeue. Ha, keujeuet makanya baru göt ureueng nyan ahli baca Quran, mengerti pula ilmu fiqah. Deungon ilmu fiqah geuteu'oh peutimang keu beutôi seumbahyang. Deungon gobnyan kari, ha, berarti nyoe timbul tertarik inbi'as tuboh nan. Tertarik jiwa ureueng seumbahyang. Ha, nibak dit sampai jamaah-jamaah le, ya. Ha, nibak ureueng-ureueng nyang kadang-kadang hana khusyuk, khusyuk bak geudeungoe tanyan. Ha, nyan leubeh göt. Tapi dahulukan dilèe, bunoe lé keu faqih. Ha, faqih lagi qurra nyan paleng göt keu imum. Ya, kan, ya? Tapi tengok jinoe lagèe dah peugah bunoe, ateueh nama kah tahfidz walaupun nol agama, meusti nyan keu imum. Ha, nyan bahaya. Jih lagèe aneuk muda nyang peugah di Irak bunoe. Karena göt that su, makanya ureueng lumba-lumba ikot, agak that su sabab galak deungoe. Geudong silap ka hana peue peugöt. Ha, pakon di hana ileumèe sabab. Ha, nyang meunan cara jih. Ha, buka. Nyan ka abéh syarat nyang keunam. Berarti syarat nyang keunam geutanyoe peugah bunoe, bak teumpat dong. Bèk awak, bèk neukheun, bèk geutanyoe dikeue lah, istilah geutanyoe. Bèk geutanyoe dikeue deungon imum bak teumpat dong, bèk seujajar pula. Karena seujajar sekalipun, ha, luput fadilah jamaah. Apalagi meunyoe geutanyoe leubeh ukeue. Ha, baik leubeh ngon tumèt bak tadong, ataupun ngon punggong bak taduek, adakala ngon lambung bak surah taéh beureubaréng, ataupun bak ulèe bak surah taéh meulinteung. Ha, kiban cit, oh watèe ka bèk awai geutanyoe, beuakhé geutanyoe. Seugöt-göt akhé, cit bèk trok lhèe hasta. Oh, jeuet trok, nyan paleng kureueng göt. Leubeh bak nyan ka hana göt lé. Ha, kan? Tadong geutanyoe likot imum ka leubeh lhèe hasta. Nyan ka hana göt lé, ha, ka geukheun meukruh. Meunyoe ka meukruh, berarti ka luput fadilah jamaah. Hana fungsi jamaah geutanyoe. Ya, meunan, eh. Ha, meunan lah leubeh kureueng. Ha. Leubeh hasta. Nyan ban. Meusajadah. Pun leubeh hasta tu meusajadah. Kemudian yang ketujuh, niat mengikut imam. Seperti telah terdahulu sebutnya, ya. Nak sah taikot imum, beuna taniet dilée, hana taniet taikot cit bateue seumayang tanyoe. Sabab deungon taniet, berarti jeuet ureuëng nyan keu imum geutanyoe. Jeuet geutanyoe keu makmum ureuëng nyan. Hana taniet, berarti nyan kon imum geutanyoe, pakon tapreh gobnyan. Nyan keuh jeuet tapreh ureuëng nyang kon tapeugah keu imum geutanyoe, hana taniet ikot imum nyan, berarti nyan taikot gobnyan. Ka habéh dumpeue tanyoe pih hana tarukuk ilée, pakon bak imum hana geurukuk. Padahai imum gob kon imum geutanyoe, nyan bateue seumayang. Ha, bateue seumayang. Ya, taikot ureuëng nyang hana taniet. Keu jeuet niet ikot imum, berarti nyan laén nibak niet seumbahyang. Ha, meunyoe niet ikot imum bak kon Jumat, jeuet taniet lheueh niet seumbahyang. Allahu Akbar, taniet seumbahyang mantong lam teukeubie nyan. Lheueh seuleusai nyan baru taniet lôn ikot imum. Jeuet meunyoe bak seumbahyang seulaén Jumat. Seulaén seumbahyang Jumat, peue mantong, baik wajéb ataupun sunat. Tapi nyoe bak seumbahyang Jumat, nyan wajéb niet ikot imum seiring deungon niet seumbahyang lam teukeubie. Hanjeuet u luwa teukeubie. Ha? Hanjeuet u luwa teukeubie. Ya, bak. Tapi meunyoe imum hana geuniet droe sibagai imum, hana bateue. Ha, meunyoe imum hana geuniet droe imum, hana peue-peue. Sabab gobnyan hana gobnyan, apa, keu ikat droe ngon imum, ngon makmum. Makmum ikat droe ngon imum. Ha, gobnyan bebas geuniet droe ngon imum, cuma na pahala sagai. Hana geuniet, hana pahala sagai. Nyang paleng rugoe nyan gobnyan. Na geutanyoe gob tamong syeuruga. Tanyoe hana tamong syeuruga. Tanyoe sabe jeuet keu imum gob. Tanyoe hana geuniet droe meusigoe. Gob sabe jeuet keu imum, imum geutanyoe. Tanyoe meusigoe tan jeuet keu imum. Berarti gob tamong syeuruga gara-gara geutanyoe. Hanya makmum taniet cit aja. Oh, nyan jeuet. Nyoe ho nyang tajak hana makmum droe. Ha, lah dah hana belum niet droe imum deh. Ha, meunoe, meunyoe kadang hanjeuet nyang barô jeuet, geutanyoe ka trok nyoe ho. Makmum ipat bak kulah. Tateupeue makmum nyan meusti dikeue geutanyoe, nyan barô jeuet. Tapi meunyoe ureuëng gohlom na, wah, tika pike-pike mantong. Nyoe akan trok ureuëng. Jinoe taniet droe ju. Nyan jeuet, banyak hana pasti. Nyan hana makmum nyoe, na makmum malaikat. Oke. Malaikat kon barang, kon tuntutan meujamaah ngon geutanyoe. Pucik ya peungon geutanyoe meujamaah. Ya, nyang yue jamaah geutanyoe ngon geutanyoe. Malaikat hana yue meujamaah ngon geutanyoe. Apa cit? Galak malaikat pat na kumpulan ureuëng berbuat baik, geujak nyan lagée contoh malam nyoe. Nyan meunyoe deuh taeu, le gobnyan gadang ngon geutanyoe. Beutôi, nyoe deuh taeu, le gobnyan ngon geutanyoe. Ya, tapi udah deupeue, gobnyan kon tuntutan jak beuet. Pucit, pat mantong galon ureuëng beuet-beuet lagée nyoe, nyan galak that. Nyan teuingat buet malam jihad, lagée malam, nyak tidoe pre. Oh, beutôi, beutôi, beutôi. Meunyoe takheun kadang-kadang na makmum lôn teuh seumayang meunoe. Nyan cit nyoe taniet droe imum teuh. Kon, laén. Jihar, beutôi jih hana kaitan ngon imum, imum ngon makmum. Jihar kaitan ngon watée. Ya, nyan keuh jeuet meunyoe watée malam, tanyoe jeuet keu imum atawa hana jeuet keu imum, nyan sunat jihar. Sunat rayeuk su. Nyan kaitan ngon saah, ngon watée. Ha, sidroe taseumayang meunyoe malam, ha, kon cuma taharab na makmum. Hana makmum sama sekali, sidroe rumoh seumayang. Sunat rayeuk su cit, teupeu lé, deungoe lé kon sang cit tanyoe imum. Padahai hana sidroe. Nyan sabe sunat. Ha? Ha, sunat. Nyan hana kareuna gob, kareuna watée. Ha, tapi meunyoe jamaah di rumoh bunoe, jih kareuna gob. Nyan keuh jeuet barô jeuet taniet droe imum, watée na gob. Ha, watée na gob, nyan meukaét ngon gob sabab. Makmum meukaét ngon gob, soe gob di makmum, imum. Ha, tanyoe imum barô jeuet taniet droe, kareuna gob, soe makmum. Hana, berarti makmum hana jeuet taniet droe imum, hana imum. Hana jeuet taniet droe makmum, tanyoe hana makmum, hana jeuet taniet droe imum. Sabab nyan kareuna gob. Ha? Tapi barang kareuna watée, lagée nyan na watée ka jeuet rayeuk. Ha, ya. Rayeuk nyan kareuna watée. Ya. Nyan syarat keutujoh. Ha, taikot imum beuna taniet. Oh, tuwoe kadang-kadang tanyoe. Tuwoe taniet. Walaupun ka meuikot beuna keu rakaat peurtama, sang-sang na taniet. Padahai cit hana ka meuikot, ka taikot, ka taikot. Trok rakaat keudua baru teuingat. Ni sang lôn hana lôn niet keunoe kon. Sang lôn hana lôn niet ikot imum. Niet watée nyan aju. Buka man taikot bunoe. Kon sengaja tanyoe ikot, taikot bunoe karena tanggap droe na taniet. Nyang bék sengaja. Mana sengaja? Tateupeue droe hana taniet, taikot si imum, nyan bateue. Tapi bunoe tanggap na taniet, tuwoe teuh sabab. Baru lôn hana lôn niet ikot imum bunoe. Tapi ka lôn ikot imum ka saboh rakaat ataupun dua rakaat. Nyan niet jinoe laju hana peue. Ha, niet jinoe laju watée teuingat. Ya, nyan meunyoe bak kon seumayang Jumat maksud jih. Ha, kon bak seumayang Jumat. Ha, niet makmum mantong. Sama lagée kheun, lôn seumayang fardu Isya keunoe, makmuman taniet nyoe basa Arab. Lagée nyan taikot imum, lôn seumayang fardu Zuhur, ada kala jeuet taniet lôn ikot imum, ada kala lôn seumayang fardu Zuhur, peuet rakaat makmuman. Nah, ini makna makmuman keu peugah droe ikot imum. Taniet makmuman jeuet, taniet ikot imum jeuet. Taniet imum jeuet, taniet imam abéh. Nah, meunyoe imum, geuniet droe geuh imum. Geuniet jamaah pih jeuet. Ya. Kemudian dan yang kedelapannya syarat sah ikot imum bahwa sah sembahyang imam pada iktikad makmum. Baru jeuet taikot imum bak saboh-saboh sembahyang bila geutanyoe taiktikad, tayakin sembahyang imum sah. Nah, bila ragu geutanyoe, nyan bu imum nyan ban geusembahyang, peue sah peue han, peue sah peue han, nyan peue han, kan lagée-lagée hana beutôi. Lagée-lagée walaupun kon pasti, nyan bak ikot. Makna iktikad jazim. Taiktikad sah, artinya tayakin sah. Nah, keunan lagée kheun, nyang keujeuet pakon lagée kheun, beuna kheun, turi sifeut Allah, beuna iktikad 50, beuna iktikad 50. Karena hana ragu-ragu. Beutayakin Allah sidroe, beutayakin Allah kuasa dan sebagainya. Bék enteuk, alah jeuet cit hai sidroe. Hai sidroe Tuhan bukon. Alah bukon ma, hai meunyoe sidroe jeuet cit. Nah, nyan kon yakin. Beutôi, cit sidroe. Kon jeuet-jeuet sidroe. Karena meunyoe jeuet sidroe, jeuet dua. Nyoe cit pasti, nyan ban makna iktikad. Nyoe jeuet nyoe meunan cit. Nah, syarat nyang keulapan, bahwa sah sembahyang imum pada iktikad makmum geutanyoe, bak iktikad geutanyoe tayakin 100%. Nyan ban keureuja sah, baru jiikot. Meunyoe ragu-ragu teuntang imum, baik mungkin ragu, hai, setiap ragu punya alasan. Bila jingui gob, pakon droe ragu keu gobnyan? Mungkin bacaan ragu geutanyoe, mungkin cara seumayang hana teumanah ragu geutanyoe, kan macam-macam alasan ragu kan? Nah, le seubab rasa ragu. Nyang penting geutanyoe meragukan teuntang keubeutôi seumayang gobnyan, nyan bèk ikot. Bèk ikot. Nyang buet keu ureueng gob likot. Sami Allahu liman hamidah, ban pakon peuriksa, nyan jicè lé makmum. Ha, beutôi, beutôi, beutôi. Berarti hana keuneuk beuzikir, kan? Ha, nyan salah saboh barang nyang hana tamong lam rukon seumayang. Ha. Ya. Ha, nyang keujeuet kadang-kadang ya. Mungkin saja inan le silap ureueng sabab nyan hana tamong lam rukon seumayang. Ha, karena meunyoe takheun rukon 13 ataupun rukon 18, imum ngon makmum na bandum rukon nyan. Tapi ka hana geukheun rukon seumayang nyoe niet beuzikir, bak watèe jeuet keu imum hana geukheun. Ha, tapi imum geupeurayeuk su watèe kheun Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah. Ha, nyan wajéb geukasat peurayeuk nyan keu zikir. Hana geukasat nyan keu zikir, bateue seumayang. Ha, tatanyong teuk umpama jih, hai droen bunoe teuneudong imum. Walaupun kadang-kadang keubeutulan tatanyong, teuneudong imum. Ha, neukheun neumusu that raya bunoe. That raya, Allahu Akbar, Allahu liman hamidah. Ha, ya raya that musu. Peue na kasat musu nyan? Hana sapeue, bila kheun. Hana sapeue. Hai kiban hana sapeue. Hai cit hana sapeue. Ha, hana kasat beuzikir. Hana. Mana kasat bithèe? Ha, meunyoe kon imum cit hana musu rayeuk, teuntèe geudong imum musu rayeuk tu bithèe. Nyan lahé kon nyan ilèe. Gara-gara na imum beu raya musu, nyan meusti lahé peue? Bithèe. Nyan iteupeue lé makmum pakon musu raya. Bacut mantong jeuet. Nyan laju keunan meugamba. Nah, nyang keujeuet meunyoe hana geuniet zikir, walaupun hana kasat bithèe, bateue seumayang. Nah, nyang keujeuet peuet macam. Nah, bèk bateue seumayang di imum gara-gara rayeuk keu musu, mulai bak takbiratul ihram phon. Tanyoe imum, mulai takbiratul ihram phon rayeuk keu musu, Allahu Akbar, ka leubeh makmum le. Nah, kon bak takbir minah-minah mantong, inan kon daripada su. Inan kon Allahu Akbar, nyan beuna kasat lam até. Lôn peurayeuk nyan keu zikir. Ha? Ataupun tatamak ulôn peurayeuk nyan keu zikir serta iklam, serta bithèe, nyan dua macam. Jeuet taniet keu zikir mantong, Jeuet taneuk zikir beserta withé, nyan dua macam sah seumayang. Dua macam han sah. Peue neuniet? Neukasat kheun nyan, hai peue lôn niet keu lôn withé ngon jiteupeue lé awak jiôh. Bateue seumayang. Nah, adakala peue na neukasat neukheun nyan, ha, sapeue hana neukasat, bri teulah, nyan pun bateue seumayang. Peuet macam, dua nyang sah, dua nyang bateue. Hana taneuk beuteupeue, tameusue biré ateueh imum, ha, bateue seumayang. Nah, nyan khusus bak imum. Bak imum. Khusus bak makmum, bak watée makmum peuingat imum. Ka imum ka silap, ka geubeudôh keu rakaat keu-3 bak Jumat. Ka geubeudôh rakaat keu-5 bak seumayang Zuhur, contoh, bak Isya dan sebagainya. Kheun geutanyoe makmum, "Subhanallah." Nah, nyan wajéb kasat keu zikir. Hana takasat keu zikir, tabeubeutôi seumayang imum, reuloh seumayang geutanyoe. Bateue. Bateue seumayang geutanyoe. Hana takasat keu zikir, bateue seumayang makmum nyang peuingat imum kheun subhanallah. Total bateue. Nah, nyan peumeunyeusal. Tasengaja tabeubeutôi seumayang imum, nah, na beutôi imum. Tapi keunyataan, tabeubeutôi gob ka reuloh geutanyoe. Kadang tateugri meunyoe bit ureuëng nyang nyan beutôi-beutôi tuwoe lagée nyang takheun lé geutanyoe. Subhanallah, beudôh imum geuduek meunyoe bit leubeh keu saát, kan? Ka geuduek, gobnyan ka beutôi. Geutanyoe, hana lé. Ka jeuet jak, takeubi ulang lom nyang phon kon. Nyoe hana takasat keu zikir. Nah, nyang keujeuet, na barang nyang kasat keu zikir bak imum, khusus bak peurayeuk-rayeuk takeubi intikalat keubunan. Allahu Akbar, Allahu liman hamidah, Allahu Akbar dan sebagainya. Nyang wajéb niet keu zikir bak peurayeuk, kon bak baca. Bék takasat, lôn baca nyan keu zikir bék. Peue cit? Lôn peurayeuk nyan keu zikir. Ha, nyan meunyoe imum. Meunyoe geutanyoe makmum peuingat imum, ulôn baca nyan keu zikir, nyan beda. Kon peurayeuk. Ha, baca subhanallah, karena nyan hana lam seumayang. Na gara-gara peuingat imum. Nyan baca nyan kasat keu zikir meunyoe makmum, tapi meunyoe imum, apa nama bunoe, peurayeuk nyan kasat keu zikir. Ya, nyan ata khas masing-masing antara imum ngon makmum. Ya, ban cara jih. Nyan peue seumayang tu ataupun seumayang malam, ban dua? Ha, ban dua. Ha, ban dua. Karena adak seumayang uroe sekalipun, seumayang Zuhur umpama jih. Cuma hana tajihar suara Fatihah ngon takbir, kan? Ya. Ha, tapi ngon takbiratul ihram dan sebagainya, ayat hana tajihar, nyan nyang hana jihar sagai. Nah, cuma adapun takbir tetap Allahu Akbar takheun. Nah, gara-gara nyan jeuet keu imum. Mak seandainya seumayang sidroe, kadang-kadang ubé jih simeuteuroe sagai. Allahu Akbar. Allahu liman hamidah. Nyan seumayang sidroe. Tapi karena jeuet keu imum dia seumayang Zuhur, seumayang Zuhur sekalipun, Asar sekalipun, Allahu Akbar, bak imum ramé. Ha, makmum ramé. Ngat bék geukheun nyan bithé i'lam. Ha, makanya kasat keu zikir, peurayeuk nyan. Ha, peurayeuk nyan keu zikir. Nyan ban. Nyang na meutuah imum, berarti keu imum. Memang nyoe. Kon teukeudar takheun beu. Hai meunyoe bit lagée tapeugah bunoe, meunyoe meragukan, cit han geubi keu. Kon berarti, oh, nyoe meragukan. Ah, berarti kana meusoe-soe dah hana ikot kon. Cit han geubi keu, nyoe meragukan tanyoe. Kana bék sampai ibadat geutanyoe nyan tapeubuet nyan talaom. Lheueh tapeubuet hana arti, talaom buet nyan. Ha, kiban cit ibadat nyoe ka tapeubuet beutôi-beutôi tumbos. Ya, makanya nyang ngat tumbos seumayang tanyoe meunyoe tanyoe makmum, taikot ureuëng nyang beutôi meunurot iéleumé geutanyoe, gobnyan geuteu'oh seulamat seumayang. Nyan taikot. Ha? Nyang keudepan tu ambil temong nyan. Awai dikit. Nyang keudepan. Nyang keulapan, eh? Ya, keu bak-bak dikeue, dikeue, berarti musti yakin tanyoe. Yakin ureuëng nyan, ureuëng mengerti lam bab seumayang, sehingga nyan dai imum, nyan taikot. Ha, masalah saboh yakin, ka pernah taikot-ikot barokon, hana cacat. Eh? Nyan salah saboh yakin. Nyan ban. Cacat dia kebetulan. Ban? Cacat dia kebetulan. Ureuëng si ureuëng taikot barokon ka silap, nyan kebetulan. Selama silap nyan bék taikot. Ha, berarti agaknya ka kon lé bab silap ka mengerti, taikot teuma. Kadang tinggai di gampông nyan, di gampông ni. Gara-gara tanyoe han, kadang jeuet fitnah tanyoe. Peue hana seumayang, peue hana jak jeumaah. Kadang ka teupeu nyan jadi ikot. Meunyoe nyang dasar meunoe ilée, gampông kan. Ya. Umpama jih, secara meyakinkan apakah bacaan ataupun lam bab perbuatan, kadang-kadang teuk hana tumakninah umpama. Ya. Nyan nyoe nyang kewajiban geutanyoe ilée phon secara pribadi nyan tapeugah langsung bak ureuëng bersangkutan. Walaupun kon tapeugah lam bab tapeurunoe. Ha, lagée contoh meunoe. Seakan-akan kon tapeurunoe, peucit lagée seakan tabi thée, takheun umpama jih. Sang meunyoe rukuk nyoe beuna tumakninah nyang umpama. Adakala sang bacaan sad nyoe, nyan sang bacaan sad agak beuteubai bacut teuk gob baca-baca. Bék tapeugah buet tanyoe hanjeuet. Nah, nyang sering ureuëng baca meunyoe sad nyoe agak teubai. Ha, nyan meunyoe lipéh that baca kadang hana beutôi. Ha, berarti geulantoe tapeugah, gobnyan ngat geubeutôi tanyan. Ha, nyang jeulaih kiban patôt tapeugah, nyang beugeuteupeue ata nyan, ha, na hal nyang hana beutôi, ngat beutôi, nyan tujuan. Ha. Ka lheueh tapeugah lagée nyan, oh, han mungken tapeugah lagée tanyoe umpama jih. Tayue peugah bak ureuëng nyang patôt peugah. Tayue peugah bak ureuëng nyang patôt peugah. Hai meunyoe basa geutanyoe meunoe na istilah lam masyarakat tanyoe. Nyang meunyoe geutanyoe peugah beutangah ngon gobnyan teuntang ka carông that geutanyoe. Padahai secara umum gobnyan leubeh carông umpama jih. Tapi lam bab nyan gobnyan beutôi-beutôi na salah. Nyan tayue peugah bak ureuëng nyang layak peugah bak gobnyan. Nah, nyan ban tugaih geutanyoe untuk peutrok naseuhat ataupun teugah mungkar beutôi. Tanyoe teugah mungkar bak ureuëng nyang hak teuteugah. Ha, kareuna gobnyan meupeungaruh lam bab nyan, han mungken tateugah lagée tanyoe, tayue teugah bak ureuëng nyang layak teugah ngon gobnyan. Ha, nyan ka glah keuwajéban geutanyoe. Oh, ka lheueh tapeugah trok tingkat lagée nyan, trok bak gob tayue umpama jih hana perubahan. Nyan barô jeuet nyoe bak ikot lé. Dan hana lé fitnah nyoe ka lagée nyan. Ha, hana fitnah lé nyoe ka lagée nyan. Nyan ban. Man nyoe hana peue alasan, ha, teuntée kon timbul fitnah, pakon-pakon, kan? Pakon hana teuikot, peue sabab kon geutanyoe dong. Nyan meunan. Ha. Maka tiada sah. Ha, nyoe lanjutan bak syarat keulapan. Beutaitikeuet imum nyan ureuëng nyang sah seumayang. Maka tiada sah mengikut akan orang yang diiktikad oleh makmum akan batal sembahyangnya imam. Toh contoh, seperti makmum Syafi'i, makmum ureuëng mazhab Syafi'i mengikut akan imam yang mazhab Hanafi. Ha? Yang menyentuh akan faradnya. Ya, mazhab Hanafi, lheueh geumeuwudu, adak teupéh keumaluan han bateue wudu. Bak gobnyan. Makanya pengikut-pengikut mazhab Imam Hanafi, nyan lheueh geumeuwudu, jeuet, mana kheun? Phon geutu'oh ié. Óh lheueh nyan geumeuwudu, nyan jeuet rhah ié nyan. Hana bateue wudu. Walaupun hana meulapéh. Ya, lheueh rhah ié seumayang ju. Nyan biasa aman ureuëng nyan. Karena nyan ban iktikad, nyan ban iéleumé nyang na bak Imam Hanafi. Sementara pendapat Imam Syafi'i sampai geutanyoe pengikut Imam Syafi'i. Teupéh keumaluan lheueh tameuwudu, bateue wudu. Ka, bila taikot awak Imam Hanafi nyang rhah ié lheueh meuwudu bunoe, nyan peue ikheun lé iéleumé geutanyoe? Ha, lé iéleumé geutanyoe, oh, malu hanjeuet ikot ureuëng nyan, pakon hana wudu gobnyan. Ureuëng hana wudu, iktikad geutanyoe bateue-bateue, yakin bateue, kon pura-pura. Ha? Yakin bateue nyoe bak iktikad ureuëng tanyoe, ureuëng tanyoe Syafi'i. Yakin, kon ragu-ragu. Ureuëng mat keumaluan, berarti hana wudu, berarti han sah seumayang sama sekali. Nyan taikot hanjeuet. Malah nyoe taikot seumayang dia bateue. Ya, nyan keuh jeuet ngat sah taikot, sekaligus ngat sah seumayang, meunyoe ureuëng nyang tayakin. Ya, termasuk ureuëng Hanafi sekalipun taikot. Geutem mé ata nyang hana beutôi bak geutanyoe, ataupun geutem peulahara ata nyang hana beutôi bak geutanyoe. Gobnyan ya jeuet geurhah ié lheueh geumeuwudu, geutanyoe hanjeuet, geuteupeue droe gobnyan. Nyoe lôn akan diikot lé awak Syafi'i ladôm. Kon awak Hanafi mantong lôn ikot, akan ikot lôn. Nyoe meunan, payah rhah ié lheueh geumeuwudu. Geutem peulahara, nyan jeuet ikot. Bak lé iéleumé geutanyoe hana dikheun lé nyan bateue. Ha? Awak Maliki, awak hana bismillah, ha, lagée di Arab jinoe. Geuteupeue droe gobnyan. Nyoe lôn, lôn dong imum disinoe, na ikot lôn awak Maliki, na ikot lôn awak Syafi'i, macam bansa na ikot lôn. Geuteupeue. Nyoe meunan lôn, lôn kheun bismillah. Ngon bék ragu awak Syafi'i tu. Ha, geukheun bismillah, nyang peue hukôm geutanyoe? Jiikot. Hana takheun bateue seumayang nyan. Bila hana geukheun, takheun lé bateue. Meunyoe ka geutem kheun, hana takheun bateue. Jiikot walaupun laén mazhab. Ya, bahkan teubalek, ya, bahkan teubalek. Ureuëng Syafi'i sekalipun, ya, bila jiikot bateue, han jiikot cit, walaupun saboh yah deh. Saboh yah lam mazhab, kan? Han jiikot. Ya. Pakon, gobnyan geuanggap apa kheun nyang gata geutanyoe kheun mufti hana gobnyan. Contoh, kita peugah bunoe. Ya, kita peugah bunoe. Mazhab Imam Syafi'i wajéb na tumakninah. Ya, bak limong boh teumpat. Bak rukuk, bak i'tidal, bak dua boh sujud, bak dua antara dua sujud. Sehingga rukun seumayang 18. Nyan tabileueng asai-asai. Takheun 15 jeuet, payah tabileueng, keulimong rukuk serta tumakninah, keunam i'tidal serta tumakninah, sampai trok bak sujud keudua serta tumakninah. Ya. Na ureuëng Syafi'i nyang peugah, hana peureulée tumakninah, peunteng sujud. Han jiikot. Bak tayakin dia han sah seumayang nyan. Bak Imam Syafi'i hana geukheun lagée nyan. Gobnyan peugah droe Imam Syafi'i, berarti bukan lagée ata Syafi'i. Han sah. Nyang keujeuet ata Syafi'i, ureuëng Syafi'i sekalipun han jitaikot, nyoe beutôi-beutôi, kon lagée peugah ata Syafi'i. Ureuëng Hanafi, Maliki sekalipun jitaikot. Seulama geutem peubuet ata geutanyoe, hana jitaikot lé watée ata nyan. Ya, nyang ban cara jih. Ya. Keujeuet watée seulama ta-iktikeuet seumayang gobnyan na hal-hal nyang jeuet keu bateue nyang meulawan iéleumé geutanyoe, nyan han sah ikot. Ya, meunan. Lagée di Arab, nyan jeuet hana ikot Imam Malik. Oh, mungkin cit. Ada, tapi tak ada rata-rata ubena jemaah dia, mandum ikot. Mandum ikot. Lagée nyan iba jak meuseujid. Jemaah langsung mandum. Makin banyak ragu jemaah. Sabab idéh ka musti hana kheun di ureuëng nyan. Nah, meunyoe seucara huköm, meunyoe seucara huköm lam kitab geukheun, sunat bagi imum geupeulara hak makmum. Ya, ya. Sunat bagi imum geupeulara hak makmum. Meunyoe bit tateupeue makmum nyoe, ya, nyang dong, kiban kheun? Nyang dong keu imum awak Hanafi umpama jih, geuseumayang suboh. Geuteupeue nyang ikot gobnyan awak bansaboh donya. Bansaboh donya bak peue mazhab na ureuëng. Nyang meunyoe di Arab kheun. Nyang meunyoe seucara iéleumé, gobnyan sunat geupeulara hak makmum. Pakon? Supaya makmum nyan ngat sama bandum, meuteurtib dari A sampai Z, dari takbir hingga saleuem. Peue teuma? Baca kunut gobnyan walaupun gobnyan awak Hanafi. Sebab na ureuëng likot awak meukunut. Bék enteuk ka diparak lé ureuëng nyan. Baca bismillah walaupun gobnyan ureuëng Maliki. Sebab likot na ureuëng nyang wajéb bismillah. Bék enteuk sampai ka hana diikot lé ureuëng nyan. Nyan ban nyang göt. Karena meunoe dasar jih. Di ureuëng Maliki geukheun, di ureuëng Maliki hana baca bismillah, kon salah bila baca. Peue cit hana wajéb baca di ureuëng nyan. Hana wajéb baca. Nah, di ureuëng Hanafi geukheun hana kunut, kon berarti salah bila baca kunut. Peue cit hana sunat bak ureuëng nyan. Bila geupeubuet jeuet, han bateue seumayang. Kon berarti makna jih sampai jeuet keu hareuem. Nah, meunan cit, bila geupeubuet seumayang jeuet, bahkan sunat awak Maliki, tapi wajéb hana. Nah, nyan ban. Nyang keujeuet karena wajéb hana, bila geubaca na sunat, nyang göt geubaca. Göt nyan meutamah sunat, gob sah seumayang awak Syafi'i likot. Nyan ban geupeulara, meunyoe bak secara huköm lagée nyan. Ha, tapi takalon teuk jinoe di Arab, baik imum Madinah atau imum Makkah, meusti haji sekalipun. Nyang bansaboh donya macam mazhab ureuëng na keunan, tapi hana sidroe nyang bismillah. Kadang sir tu. Ha, beuna? Kadang sir tu. Hana alasan sir. Sebab meunyoe bit ka geubaca Fatihah di jihar. Nyang nan Fatihah mulai bismillah. Nah, mulai bismillah. Watée geujihar, bak watée jihar. Isya, Maghrib, Suboh. Tapi jihar mulai bak bismillah kon. Meunyoe bit ka geujihar, hana alasan sir. Tinggai, peue geubaca peue han nyan ban. Meunyoe geubaca, lagée geubaca ata laén. Meunyoe hana, hana phon kon. Sabab antara jeuet baca ngon han jeuet baca, kon jeuet ubit ngon jeuet beurayeuk, kon nyan dawa ureuëng nyan ngon meujamé. Antara na baca ngon hana. Oh, bila na, kiban baca ata laén lagée baca. Meunyoe hana, ya hana, hana phon kon. Hana baca phon kon. Tapi keunan, ulôn na pernah, lôn lom rahasia, ai tanyoe keu iéleumé. Na ureuëng kheun sabab nyan awak imum Arab, walaupun hana geukheun, tapi na geubaca secara ubit, secara sir. Ya, Tapi taleuem teuk, meunyoe biet hana geubaca, lagèe nyang geudong, na keuseumpatan untuk baca bismillah nyang kosong ilèe hana geubaca. Baru alhamdulillah. Tapi keunyataan, ha, nyoe nyang ka taintip, keunyataan lagèe nyang geudong langsung alhamdulillah, hana watèe keu bismillah. Karena hana geubaca halôh, na watèe nyang kosong untuk geubaca walaupun geubeusah, kon na nyan. Ha, meunyoe biet tanda na geubaca. Ha, meunyoe biet, oh, lagèe nyan cit geudong, seungab dan siat. Ha, boleh jadi na geubaca cara bisikan. Nyang barô geupeurayeuk. Nyan na kosong jeuet takheun, jeuet takheun na geubaca pih ubit. Deungon bukti na kosong sigohlom alhamdulillah. Ha, tapi meunyoe lagèe nyang geudong, bah geudong laju alhamdulillah. Tapi hana masa kosong, nyan tanda hana ada ubit tan. Ha, nyan jeuet alamat, karena hana mungkin na watèe hana kan. Ha, nyang keureuk nan taleuem meuti teuranang hana. Takalon bak Al-Fatihah, bak Al-Quran, di ayat phôn bismillah. Ya, ya. Nyan horati peutan-peutan. Hanya tu nyan hasil ijtihad imum-imum meunan, Imum Hanafi. Ya. Ya, termasuk talfik mazhab, ya. Ha, beda-beda, beda-beda. Menurut ijtihad Imam Hanafi, ha, karena ubena surat lam Quran na bismillah. Meunyoe nyoe rata surat nyang bismillah nyan ayat phôn, sunggoh bak Fatihah ayat phôn cit. Nyang bang cok. Ha? Hana mungkin bak Fatihah nyan ayat pertama, bak laén bismillah kon ayat pertama. Nyang keujeuet meunyoe kon surat laén, berarti Fatihah kon cit. Nyang pada dasar juga. Ha, kan? Nyang dasar geucok. Tapi di Imam Syafi'i laén bab geucok. Ibarat kheun, "La salata," kheun Nabi, "liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Na lom, na, ataupun bak riwayat meunoe kheun, "La salata liman lam yaqra bi Ummil Kitab." Ya, Fatihah Kitab, jika Fatihah, kheun Ummil Kitab, Fatihah. Ya. Ya. "Wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha." Nyan ban kheun Nabi. Ha. Hana seumayang ureuëng nyang han kheun surat Fatihah. Ha. Geuboh nan Fatihah, karena phon-phon Quran nyang keu surah Alhamdulillah. Kheun Fatihah, pembuka Quran. Surat phon-phon that surah Fatihah. Ha. Geuboh nan Fatihah, karena nyan pembuka Quran. Ha, na geuboh nan Ummul Kitab. Pakon geuboh Ummul Kitab? Ubena Quran bah lhèe ploh tujoh na lam Fatihah. Nyang meunan nyan ma Quran. Ha, makanya na riwayat kheun Ummil Quran, na riwayat kheun Fatihah Kitab. Ya, terserahlah peue Nabi kheun. Yang penting lanjutan nyan kheun. Hana seumayang ureuëng hana baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, nyan salah saboh nibak surat Fatihah. Ya. Berarti nyan ban neukheun Nabi. Hana neupeugah Nabi bismillah bak surat laén teumasok lam bagian surat, hana neupeugah. Tapi bak Fatihah neupeugah bismillah nyang na Fatihah nyan teumasok lam surat Fatihah. Ha. Ha? Oleh nyan neukheun lom. Ha. Fatihah nyoe geukheun, ha, sab'am minal masani. Ha. La salata liman lam yaqra. Ha, bisab'am minal masani. Hana seumayang ureuëng nyang hana baca tujoh boh ayat nyang mula ulang. Makna sab'an minal masani, tujoh boh ayat nyang mula ulang. Mantong tujoh boh ayat mula ulang. Nyang keu Fatihah, tabileueng tujoh boh ayat. Bismillah ayat phôn. Ha, nyang hana tabileueng nyan nam boh. Ha. Ha? Jadi, jeuet Nabi neukheun tujoh boh ayat. Meunyoe hana tapeurôh bismillah, nam boh ayat. Jeuet Nabi neukheun langsong bunoe ayatun minha, bismillah nyoe. Dasar nyan keuh, makanya selain Imam Hanafi, bismillah wajib. Ha, bismillah wajib. Ya, ban. Ya. Karena lam Quran nyang hana bismillah saboh cuma surah Bara'ah kan. Ha, laén bandum na bismillah. Ha, baca lagi. Nyang keujeuet, pendapat Imam Syafi'i. Bismillah dari sekian banyak surat, ya nyan kheun keu beureukat, kon ayat bak surat nyan. Tapi adapun bismillah bak surat Fatihah, kon seukeudar kheun untuk mulai Fatihah, peue cit, cit nyan ayat phôn. Nyan bagian bak Fatihah. Ha. Nyang keujeuet makanya lagèe tapeugah bunoe, lagèe tapeugah bunoe, bah. Oh talop Quran, ubena Quran, oh ta-eu bismillah bak rata surat, hana geuboh angka sa. Ya. Tapi talop Quran, ubena Quran, bak surat Fatihah, bismillah, ha, geucue sa. Ha, berarti nyan ureuëng Syafi'i tanda bak Quran nyan. Nyan ureuëng Syafi'i. Bila na Quran nyang bak Fatihah sekalipun, hana geuboh sa, bak alhamdulillah baru geuboh sa, berarti nyan Quran awak Hanafi. Ha, nyan tanda. Ya, ha, nyan ban tanda. Karena Hanafi nyan hana geuanggap nyan ayat Fatihah. Maka geuboh ayat, geuboh leumo sa, bak alhamdulillah rabbil alamin, baru sa. Meunyoe ureueng Syafi'i nyan ka keudua. Ha? Ha. Nyang bila na meureumpok Quran, nyan na beda jih artinya. Nyoe bak surah laén hana beda, karena ittifaq. Surah laén kon ayat-ayat bagian bak surah nyan. Ya, makanya. Ya. Nyan ka jeuet takheun óh na, takheun kitab jih bacut. Walaupun bacut takheun cit, ka trép takheun teubang. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلى